Tere hommikust kõigile! Rõõm näha, et viimasel konverentsi päeval veel on huvilisi. Meil on küll paralleel töötoad ja arvestades eile õhtust vastuvõttu, siis ma üldse ei imesta, kui osad jäävad tänasesse tundi hiljaks. Õnneks õpilased ei jäänud. Kui me seda konverentsi hakkasime ette valmistama, ja siis meil oli selline suur töörühm, kes pakkus nagu erinevaid ideid välja, et mida siin teha ja kuidas teha ja millest rääkida ja nii edasi. Siis ma tegin üsna julge sammu ja ütlesin, et, no, et minu meelest me ei saa rääkida õppimisest ja õpetamisest, kui meil ei ole kohal õpilasi. Ja et, no, et me peaks nad kutsuma. Siis läks kohe jutuks, et väga hea, et kutsume kusagilt ülikoolist või keskkoolist, et last tulevad niimoodi lipsudega ja räägivad targalt. Ja ütlesin, et äkki läheks ikka natuke allapoole. Et mul on praegu üks väga lahe kuues klass, et kutsuks nemad. Siis oli natukene vaikus. Nii, ja siis, et aga miks mitte? Kutsume natukene nooremaid, sest et meil on kogu aeg tunne, et gümnaasium on juba võib-olla veidi rikutud ja võib-olla ei mõtle siis piisavalt innovaatiliselt. Kui ma nüüd siis läksin kooli ja ütlesin sellele kuuendale B-klassile, muide, need uudiskirjad seal, seal on artikleid, mille üks autoritest istub ka täna siin, võite pärast autogrammi küsida. Et see sama kuues B, kes siis on tegelenud ka programmeerimisega, on täna siia kutsutud. Ja nende üks selline omadus on see, et kui tavaliselt minna põhikooli juurde ja öelda, et no, kes tahab minna esinema, mis juhtub? Ei, mitte mina, mul on trenn ja ma ei saa ja nii edasi. Kui mina läksin sinna klassi, küsisin, et kes tahab minna esinema? Kes tahab minna esinema QSP? Kõik tahtsid. Et no, et mulle nagu tohutult meeldib see, et selle kuue aastaga, mis nad koolis on käinud, ei ole nad veel ära rikutud. Et nad veel tahavad, et neil on midagi öelda. Muidugi tuli sinna ka üks kohe, üks kiire küsimus, mis alati tekib. Et kas siis saab tundidest ära? Kas siis saab koolist ära? Ma ütlesin, no jah, et teistmoodi ei saa, et no, konverents meile kooli ei tule. Ja siis me hakkasime selle asjaga pihta. Me oleme seda ettekannet valmistanud ette, no võt, ma ei tea, kas kuu aega või ikkagi päris pikalt. Ja tegelikult siia kaasa lõpuks julges tulla 8 last. Osa, kes väga hästi küll esinesid, ütlesid, et nad ikka tunnevad, et see publik on vist ikka liiga suur ja õpetajaid liiga palju ühes ruumis ja et nad võib-olla jätavad siiski see kord vahel, et järgmine kord. Aga need 8 last ütlesid, et võt, nendel on küll midagi öelda ja et nemad tahavad siia tulla. Ettekande puhul ma pakkusin neile välja juba ette mingisugused teemad, millest ma teadsin, et sellel konverentsil juttu on. Ja siis nendest teemadest lähtuvalt pidid nemad siis edasi mõtlema. Ja ega mina sinna väga palju vahel ei sekkunud. Seal olid erinevad rühmad. Ei ole nii, et need õpilased, kes sellest teemast räägivad, et need on tingimata nende mõtted või nende slaidid ja nende ideed, vaid see on nagu miks selle klassi arvamusest. Ja mina olin nagu natukene hädas sellepärast, et no võt, mul tunne, et mina olen radikaalsem kui nemad. Et meil on pidevalt selliseid vaidlusi näiteks, et noh, mina ütlen, et noh, et käekirja ei ole enam vaja. Nemad ütlevad, on ikka vaja õpeta, ikka peab kuugi kirjutama ja midagi tegema ja siis nad hakkavad rääkima nendest noh, tormidest ja tornaadodest, mis võivad kõik tulla hävitada ja kuidas siis ei saa hakkama, kui kirjutada ei oska. Et siin tänases ettekandes ka tegelikult, et ma ei tea, kui palju on teie jaoks üllatavalt, sest ma arvan, et nad kordavad päris palju sellist asja üle, mida te olete ka ise ülikoolis õppinud. Ja kuigi ma käisin ja torkisin neid kogu aeg natuke, ütlesin, no äkki ikka midagi veel, siis nad jäid suhteliselt reserveerituks ja ütlesid, et nad teavad, mida nad räägivad. Neil on see sõnum olemas ja nad on väga palju harjutanud, eile harjutasid ja see, ma mõtlesin, et see ettekanne oleks natukene põnevam, kui me saaks kogu aeg niimoodi teha, et te saaksite meiega koos mõelda. Ja see koos mõtlemine tähendab siis seda, et eile olin ma ka siin konverentsil ja õppisin kohe ära uue keskkonda todaysmeet.com. Õpilaste puhul mõtlesin, et õpetan neile trollis, aga nad tegelesime hoopis iPadi ja Flappy Birds ja muud asjadega jõudnud. See tähendab, noh, nad õpivad siis täna siin praegu ära. Ja kõigil, kellel on nutiseadmed,
arvutid , ma ei tea , tahvlid , midagi , siis minge sellele aadressile , mis siin on , todaysmeet.com/ digipoore , digipööre siis 6B . ja vot see on selline keskkond , kuhu on võimalik siis panna kommentaare ja küsimusi . ja me leppisime kokku , et õpilased on seal ka juba sees , eks ole . et kui sinna nüüd midagi tuleb niimoodi jooksvalt , et siis te saate nendele asjadele jooksvalt vastata . et õpilased vastavad või panna nagu , et meil tekiks sellest ettekandest selline võimalus , et teie saate ka sõna sekka öelda . Pärast seda , kui siis õpilased tulevad esinema kahe või kolme või ühe kaupa , peale seda ma arvan , et me võime ka teha jälle väikse peatuse , võib-olla ka üht-teist midagi küsida , arutleda selle üle ja siis minna edasi . Mida me tahame siin täna muuta selle ettekandega ? Vot ma ei tea , kas midagi muutub või jääb samaks , et kas nüüd tuleb see pööre või ei tule . Ma lihtsalt tahan , et sellistes olukordades , kus me räägime õpilastest ja haridusest , me anname sõna ka õpilastele ja me kuulame tegelikult , mida nad tahavad ja millest nad unistavad . nii , leidsite üles selle todaysmeet.com/ digipööre , digipoore 6B . teemad , need valdkonnad , millest me räägime . Loomulikult peab rääkima õpilastest ja õpetajatest , millised on head õpilased ja halvad õpilased ja head õpetajad ja halvad õpilased , õpetajad . leppisime kokku , et nimesid ei maini , täna on ikkagi ülekanne ja teil on vaja aasta lõpetada ja nii edasi , eks ole . ainult positiivsed näited . Siis teine teema on erinevad kodutööd , testid ja hindamine . Vot see oli ka selline valus asi , et mida ja kuidas ja nii edasi . et mida nemad nendest asjadest arvavad ? Ta võib siis teha või ei või teha ? Siis õppematerjalid ja IT , et mis see nende jaoks on , mis on need head näited ja nii edasi . Tunnid ja õpiruum , kus nad tahaksid õppida ja olla ja milline võiks olla üks tund . Siis viies teema oli selline nagu , mis see kaardipakis see kaart on ? Jokker , jah . Et kus viienda teema ma jätsin nagu kolm punkti , ütlesin , et noh , et hea küll , et ma annan teile midagi ette , et ma tean , et millest seal konverentsil räägitakse , aga et valige nüüd ise ka üks teema , et noh , mis see võiks olla teie meelest . ja siis tükk aega oli see niimoodi suhteliselt tühi ja ma ei tea siis , kas Nilsil või kellel see idee tuli , et noh , et äkki vahetunnid . ja nüüd tuleb siis üks osa ka siis sellest , et räägime , missugune võiks olla üks vahetund . Ma ei tea , kas see nüüd teeb õpetajate ja õpilaste elu kergemaks või mitte kergemaks. Ja siis lõpus , kuna meil on ikkagi 2 tundi aega , siis noh , nad on tulnud koolist ära tundidest , aga neil peab tund toimuma ja nad teevad teile äpi kooli . See tähendab , et väga tihti arvatakse , et nende puhul on see asi , et nad on kogu aeg Facebookis , nad kogu aeg seal chativad ja nii edasi . Aga kui nendega rääkida , siis selgub , et noh , Facebook on jah üks osa , aga neil on veel igasuguseid lahedaid äppe , millega nad tegelevad ja mida nad siis kasutavad . ja täna nad teevad teile äpi kooli , teie peate ka neid äppe kasutama hakkama ja vaatama , mis seal toimib ja mis ei toimi . pluss need ei ole tingimata seotud õppetööga äpid . et need ei ole nii , et ta alati peab selle kaudu midagi õppima , vaid pigem on nagu nii , et mis on nende jaoks lahe ja mida nad kasutavad . kuigi ausalt öeldes siia sõites mul on tunne , et nad ajasid mulle ikka täielikult jälle natukene soga . sest et kui ma ütlesin , et vot teeme nüüd niimoodi , et näitame ka neid teie kontosid , et noh , et Patrice silmad läksid juba hirmu täis , on midagi , mida ei tohi näidata , jah . et logige sinna sisse . ja siis ütlevad , et oi , aga ma ei mäletagi seda kontot , et ma ei ole seal nii ammu käinud . ma ütlesin , oot-oot-oot , mis mõttes , sa ütled , et see on äpp , mida sa tahaksid õpetajatele näidata , mis on lahe ja sa ei ole sinna sisse loginud tükk aega . et teeme nüüd ikka siis ausa mängu . et need asjad , mida siis võiks teada . siis selgus , et ei ikka , et vot neil on see süsteem , et kui nad korra on sinna telefonis sinna sisse loginud , siis nad ongi sinna sisse loginud , kuni siis see telefon on uuema versiooni vastu välja vahetatud . et selle tõttu siis osad ei teadnud oma paroole , ma ei tea , kuidas see sisse logimine läheb , peaaegu valmis , peaaegu sees . ja noh , siis nad korjavad ära need pildid siis või asjad , mida nad ei taha näidata , kuigi neil on nagu hea võimalus , et väga tihti saavad õpilased rääkida ju õpetajatele , kes ei ole nende õpetajad . et oma õpetajale rääkida on ju raske , sellepärast et seal on ju kogu aeg see mingi hinded ja see on seal vahepeal , õpetajal on ju need relvad . Teie puhul teil mingeid relvi ei ole
nii et noh , et nad võivad olla nii palju siis ausad . Ainuke probleem oli selles , et kui ma teadsin , et noh , et tehakse ka ülekanne , et noh , siis ikkagi jälg jääb maha ja võib-olla vaatavad ka meie õpetajad seda . Nii , ja siis me vaatame ajaliselt , kuidas me saame sellega hakkama , sellepärast et Kärdil oli suur mure . ta ütles , et eile nemad koolis harjutasid , kui mina siin olin , ja siis ütles , et õpetajad , tegime läbi ainult 45 minutit . Te ütlesite , et tund aega . aga noh , arvestades olukorda ja arvestades seda , et mida me siin kõike tegema hakkame ja teile on ka test muide täna hommikuks ette valmistatud . et siis ma arvan , et me selle 2 tunni sisse ilusti mahume ja kui jääb aega üle , siis mul on ka üks video sellest , kuidas me nendega õpime . Nonii , mis kell on ? selge , ma arvan , et nüüd on siis kord õpilaste käes ja niikaua , kui nad siis tulevad siia valmis , esimesena siis Aleksander Ott Maripuu ja Henri Ollin , siis ma natukene tutvustan ka neid . et kui siia esinejad tulevad , siis ju neid tutvustatakse , et mida nad on suurt teinud ja mille poolest nad on siis olulised , et noh , et ma nüüd tutvustan neid 2 õpilast ka . et Henri Ollin on selline huvitav õpilane , et kui ma sain selle 5. klassi , siis ma olin noh , natukene hämmelduses , sest et ma ei olnud sellist klassi enne näinud , kes nagu mõtleb nii ja tegutseb nii ja kes on nagu nii nagu minu klass . kes on õpetaja olnud , see teab , et noh , et klasse on ju palju ja noh , kõik me armastame ju kõiki õpilasi , eks ole . aga teatud klasside puhul on see , et ma tunnen , et vot see on nii minu klass , et noh , nad sobivad mulle nii hästi . ja Henri puhul oli see , et temale meeldis niimoodi peale tunde veel minu juurde arutlema jääda erinevatel teemadel . no ja teemad võisid olla näiteks sellised , et korra ta selgitas mulle , et noh , et kuidas tema näiteks inglise keele sõnu õpib . et tema käib väga palju , mis see oli , purjetamistrenn või mis see sul oli , ja et bussis , kui tema bussiga sõidab , siis temal on raskemad sõnad sisse loetud ja tema õpib . küsis , et noh , et mida mina sellest meetodist arvan ja et kas me võiks ka kuidagi seda rakendada . et noh , sellised asjad . või siis noh , näiteks , et kui meil oli teema USA ajaloost , siis Henri oli ühes rühmas ja nad pidid tegema mängu Learning Apps keskkonnas ja pidid USA-st panema erinevaid küsimusi , see ei olnudki vist ajaloost , USA-st üldiselt . ja neil on küsimus , et kes on USA suurim vaenlane , vaenlane number 1 . ja mina olen sinna , et kuulge , et kas see on üldse mingi ametlik asi , et noh , et mis mõttes vaenlane number 1 , et kas ükski riik saab öelda , et keegi on kellegi vaenlane number 1 ja mida sa , Henri , siis tookord mulle vastasid selle peale ? ma vastasin selle peale seda , et isegi paljudes kohtades on kirjutatud erinevatele portaalidesse , internetiportaalidesse , et mis on riigi kõige siis suuremad vaenlased , kas poliitiliselt , sõjaliselt ja nii edasi . Et erinevad küsitlused jah ja. , just ja sealt see tuli ja siis ta võtab mul naks-naks kohe lahti kõik need asjad , kus on , ütleb õpetaja , palun , ja siis teeb veel ülevaate , kuidas need vaenlased on viimase 10 aasta jooksul muutunud ja mis seda on tinginud . noh , 6. klass ja sellised vestlusteemad . nii Aleksander Ott Maripuu , teda kutsutakse Otiks , et selles klassis on üldse huvitavalt nii , et need nimed on läinud , et pigem kasutatakse õpilase teist nime kui esimest nime . Oti puhul on minu jaoks olnud täiesti hämmastav see , et kui räägitakse , et tänapäeva õpilased ei suuda enam suhelda silmast silma ja nad ei suuda tajuda ära meeleolusid , et nad on ainult läbi selle chati ja kui ma smiley ei pane , siis ta ei tea , kuidas ma ennast tunnen või mis on . siis Otiga oli mul selline hea juhus , et ma olin sunnitud matemaatikaõpetajate survel tegelema pranglimisega  pranglimine on selline peast arvutamise võistlus , aga ma olen üldiselt humanitaar ja minu jaoks on see suhteliselt raske ja siis ma kõik vabad hetked harjutasin . loomulikult olin ma kogu aeg viimane ja siis ükskord oligi nii , et õpilased , Ott tuli sinna klassi , kus ma olin just harjutanud , mina olin saanud oma järjekordselt , mis on natuke üle 1000 tulemuse . ja noh , ma istusin seal lihtsalt nii , nagu ma istusin , noh , ega ma arvan , et mu emotsioonid nüüd väga palju nüüd ka välja ei paista . ja siis Ott küsib , õpetaja , mis juhtus ?
Noh, ja siis ma selgitan ära, et noh, et selline hull lugu, et arvutan, mis ma arvutan, ikka on matemaatikud paremad. Ja siis ütleb, ärge muretsege, mul on veel väiksem tulemus. Sellepärast ei pea üldse muretsema. Nii et noh, et see on tore, kui nagu klassis on selliseid õpilasi, kes näevad ja märkavad ja küsivad ja kui keegi nutab või kui keegi on rõõmus, siis ta läheb ja ütleb, et noh, et miks see nii on ja aitab teda. Nii, aga olete te valmis? Kellele ma puldi annan? Tere siis ja et meie räägime täna õpilastest ja õpetajatest. Ja et esimene, kui me mõtleme, et õpilased ja õpilased, siis esimene küsimus, mis meil võib tekkida, on see, et tund hästi edeneks. Et siis peavad olema head õpetajad ja head õpilased. Ja siis me panimegi esimeseks slaidiks, milline on hea õpetaja. Ja me arvame, et hea õpetaja peaks olema väga mitmekülgne. Ja me mõtleme sellel seda, et õpetaja peaks oskama siis kasutada erinevaid programme internetis, arvutites, et teha õppimist paremaks, toredamaks, huvitavamaks. Sest õpilastel on palju, palju parem õppida siis, kui tund läheb huvitavalt. Ja kui tund huvitavalt läheb, et vahepeal sul juhtub niimoodi, et sul hakkab tunnis igav. Aga just mis meil näiteks inglise keele tunnis toimub, on see, et kasutatakse erinevaid huvitavaid programme, õpetaja kogu aeg leiab erinevaid programme arvutist üles ja see on väga tore ja väga õppetöö väga edeneb. Ja muidugi on ka siis õpetajale kasuks see, kui nad suudavad meiega hästi suhelda ja meil endal on nendega lõbus ja me ei pea nende ees eriti midagi varjama ja me võime rääkida nii, nagu me saame ja mis tunne meil on ja mis me sellest nendest asjadest arvame. Ja siis selle järgi saab ka õpetaja vaadata, et mida ta peaks muutma ja mida ta võiks paremini teha. Ja et milline on siis halb õpetaja? Me arvates on halb õpetaja selline õpetaja, kes ei seleta hästi ja kelle jutust ei saa lapsed aru ja kellel ei ole õpetamissüsteemi, ehk siis ta paneb neid hindeid tuju järgi ja nendele, kes talle meeldivad ja kellel tuleb hästi välja ja ta õpetab neid asju, mida tal on näiteks kas või kuskil õpetajate lehepeal kirjas, mida ta peab õppeaasta jooksul õpetama ja ta ei tegele üldse muud asjadega, vaid ainult õpetab seda, mida sa pead tegema. Üks asi on ka see, et mida mina isiklikult olen kohanud, on see, et mõndadel õpilastel või õpetajatel on eelarvamused. Et kui ma esimese klassi tulin, siis üks õpetaja oli suhtus minusse teistmoodi nagu teistes õpilastesse, sest esimese tunni jooksul ma joonistasin siis enda, mul ei tulnud mitte ühtegi joonistamismõtet endale pähe, mitte ühtegi pildi ja ma võtsin selle pildi siis enda pinginaabri pealt ja siis kohe õpetaja arvas, et ma ei oskagi midagi ja ma ise ei taha midagi teha, et ma ei viitsi. Ja see kestiski 3 aastat niimoodi, et ta arvas, et kui ma töö koju võtsin, et kui ma ei osanud seda ja kui ma ei jõudnud seda tööd kunsti seal tunnis lõpetada, siis kohe oli see, et kui ma koju võitsin ja selle tööd alle pärast tulin ja väga hea töö tuli välja, siis kohe arvati, et mul ema on aidanud või isa on aidanud, et vanemad on enda osa sellesse ja enda aja sellesse töösse pannud. Mina olen Hendriga täiesti nõus ja
Meile ka ei meeldi sellised õpetajad, kes on näiteks, nad on see 5 päeva nädalas, nad on seal kogu aeg tööl, nad teevad sama asja iga aasta ja nad on suga lihtsalt tuimalt ja istuvad seal laua taga ja õpetavad sulle ja kui nad on lihtsalt pahas tujus, siis on ka sul endal seal tunnis väga halb olla. Et mida õpetaja peaks tegema tunnis? Et õpetaja peaks tunnis aitama õpilastel õppida ja nende säilitama õpihimu selle teema kohta, kuna kui õpilastele see teema ei meeldi või neil ei tule selle õppimine hästi välja, siis on seda väga raske ise õppida ja kodus on pärast tööajal on veel raskem seda teha, kuna need tööd ei pruugi sulle eriti hästi õnnestuda ja see võib sul väga hinded ära rikkuda. Jah, ja mida mina ka siin rõhun, oleks see, et peab õpetama õpetaja arusaadavalt. Ja paljudes klassides juhtub see, et mõned õpilased just kui jäävad taha, nad ei saa aru sellest teemast, mis praegu on. Ja just, et õpetaja peaks iga tunni lõpus selle tagama. Ja ta võiks tunnis mitmeid kordi õpilastega personaalselt rääkida, et kuidas nad hakkama saavad ja et kuidas neil mingid asjad välja tulevad ja üldse küsida, et kuidas neil läheb. Et see on minu arust väga tähtis. Ja muidugi ei saa ka minna sellest mööd, et õpetajad peaksid ikka klassis natuke korda ka hoidma, et see klass ei tohiks olla lihtsalt siuke, et laps tõuseb püsti ja jalutab klassist välja või midagi sellist. Ja ta peaks ütlema lastele, et mida võib teha ja mida ei või, aga ta ei peaks neid hoidma nagu vangis ja käsikima ainult seda teha, mida ta ütleb ja et võiks olla ka natuke oma mõtlemisega. Et kindlasti hästi tähtis on esimestel tundidel, kui õpilased just õpetajaga kohtuvad, uue õpetajaga kohtuvad, siis õpetaja just ei tohiks olla see, et näed, et teeb on leebe, et ta peab hoidma klassis korda ja ta peab väljendama ennast konkreetselt. Ja just, et mitte nagu selles mõttes, et klass tunneks ennast nagu nad oleks kuskil vangiruumis. Et õpilastel peaks olema vaba tunne seal klassis olla ja neil peaks olema seal ka lõbus. Või nagu neil peaks olema seal niimoodi, et nad kõik naeravad seal laginal, aga seal peaks olema hea olla ja sul ei tohiks olla seal igav. Milline on hea õpilane? Ja meie arvame Otiga, et hea õpilane töötab tunnis alati kaasa. Et ta annab endast kõik, et tunnis püsida ja aru saada ja töötada siis nii võimsalt, kui ta saab. Ja kindlasti ta peab olema ka väga tähelepanelik ja see ongi just see vastupidavus tunnis. Eks kindlasti see ei ole ainult see, et õpilane peab tegema kõik endast andma ja et see ei ole ainult see, et õpetaja peab endast kõik andma, et kõik peab toimuma koos kõlas. Ja tegelikult on see, et kui õpilane ise juba tunnis kuulab ja ta teeb alati kõike kaasa, siis tal on endal kodus või kas või selle tööajal palju lihtsam, sest ta on kuulanud ja ta on sellest teemast aru saanud, aga kui sa tõesti ei saa aru, siis sa peaksid minema õpetaja juurde ja nagu küsima, sest kui sa ei tegele enda probleemidega, siis sa lihtsalt istud seal ja sa ei saa sellest mitte midagi aru. Et kuidas meie arust tulevikus õpetaja ja õpilane koos tegutsevad? Meie loodame, et õpilased ja õpetajad hakkavad paremini üksteisse suhtuma, mitte nagu osades koolides täna, et õpilased käituvad õpetajatega halvasti ja räägivad neid taga, et nad on nii halvad õpetajad. Ja see võiks olla palju parem, aga no sellest ei saa ka väga mööda minna, kuna see on juba koolis niimoodi ja kõik õpetajad ei saagi alati kõigile meeldida. Ja et mida ma
ennem siin ka ei maininud, on see, et mitte ainult õpetajatel ei teki eelarvamused, vaid ka õpilastel ja klassil. Ja selleks ongi need esimesed tunnid ja väga raske on siis, kui just tekivad klassis mingisugused arusaamatused, kas siis õpilaste, õpetaja ja õpilase vahel. Et ma arvan, et meil on ka, jah, meil on ka juhtunud vahepeal seda, et kas siis õpetaja väljand enda selgelt ja siis keegi ei saa mitte midagi aru. Üks arvab niimoodi, üks arvab teistmoodi, et mitte ainult siis teemal, mida õpetaja näiteks selgitab, vaid ka teised, et näiteks homme me lähme arvutitundi ja siis ta ei korda ennast üle või siis ta ei taga seda, et kõik oleks aru saadav. Ja siis peaks olema ka see, et kui õpetaja räägib midagi tunnis, siis ta võiks kindlaks teha, et kõik said aru või näiteks kui mõni õpetaja annab ühele klassile mitu tundi näiteks eesti keelte kirjandust ja järgmine päev on mingi muudatus, et kirjanduse asemel on eesti keele tund, siis ta peaks selle kas kindlasti kuhugi üles kirjutama või seda tegema nii kindlaks kõigile klassis, et nad saavad sellest aru ja nad ei pea tassima lisaraskusi kooli kaasa. Miks õpilased koolis käivad? Ja üks tähtis asi, mis ma kohe siin ütleksin, on see, et hästi tähtsad on tulevikus on tutvused. Just, et sul on kerge elus hakkama saada, kui sul on tutvused ja ka kindlasti korralik haridus. Et kui sa jõuad hariduses kõrgemale, siis mida kõrgemale sa jõuad, seda kõrgemale ka näiteks sa tunned erinevaid inimesi, kes ka suurena saavad, teised ka, kes saavad väga tähtsateks ja sul on lihtne elus siis hakkama saada. Ja kindlasti, et kool mitte just ei ole see, et sa ainult õpid seal, vaid sul on ka sõbrad, sa saad nendega aega veeta ja nii edasi. Ja kui sa käid seal koolis, sa saad suhelda oma sõpradega ja kui sa näiteks kooli lõpetad ja sa tahad kas või alustada oma enda firmat ja sa ei tea kedagi, kes sellel alal hea on, siis sa võid kas või võtta enda mõne klassikaaslase vaadata, millega ta tegeleb. Ja kui ta ala sobib, siis sa võid ka koostööd tegema hakata ja see võib sulle endal palju parem olla, kuna te juba tunnete üksteist ja see saate hästi läbi ja nii on kõike kergem teha. Ja kindlasti, kui sa koolis käid, siis mis koolis sa õpid tiimitööd, meeskonnatööd ja sa saad endale laiema silmaringi, et ma arvan, et kool aitab sellel väga palju kaasa. Ja siis meie lõpetame ja aitäh kuulmast. Aitäh. Oodake veel. Nii, üks moment. Ma siin kõik asusid nii olega kuulema, aga ärge veel ära minge sellepärast, et teil on mõned küsimused, millele siin osad juba hakkasid vastama. Aga vaatame, mis meil siis sellel kohtumisel seal juhtub, see today's meet. No nii, küsimused teile. Mis takistab õpilasel tunnis kaasa töötamast? Ma arvan, et tunnis takistab tunnis kaasa töötamast kõrvalised tegurid. Et kui õpilasel tunnis igav hakkab, siis ta mõned õpilased võtavad näiteks enda telefoni kätte ja hakkavad kas või siis Facebookis suhtlema või hoopis muusikat. Henri, kas me võtame telefonid ära õpilastelt? Ei, ma ei usu seda, aga et kindlasti seal on ka see, et õpilane peaks endast andma kõik ja õpetaja peaks endast andma kõik. Et see ongi see, et õpetaja väljendab endast selgelt, aga ta lisab ka tundi mängulisust. Ja ta lisab tundi mitmekülksust ja see teebki tunni huvitav. Nii, väga ja nii keskmised õpetajad. Kas on olemas keskmisi, normaalseid ja keskmisi? No on muidugi olemas juukseid keskmise õpetajad, aga see on igal inimesel erinev, kuna iga inimene mõtleb igast inimesest erinevalt ja tal on
tal on , tegelikult on igal inimesel eelarvamused ja seda on üpris raske tõrjuda ja seda , sellest ära öelda . nii , siin on väga tore , siin on Google Translate'iga tõlgitud ka üks nähtavasti välismaa küsimus . Muide , võite panna siia täiesti inglise keeles , te saate aru , te saate hakkama . Et ma saan aru siis , et kas õpilased võiksid õpetajaid õpetada tehnoloogiat kasutama ? olete teinud ? Nad võivad seda teha , aga see oleneb täiesti teemast . Kui teema on näiteks mingi tänapäevane asi , mingi suhtluskeskkond või mingi sihuke asi , siis muidugi võivad õpilased seda teha . aga kui see on näiteks mingi sihukene õpikeskkond , kus sa pead kasvõi peast arvutamist tegema , siis seda on üpris raske õpilastele , õpetajale seletada . Et õpilased võiksid õpetajale soovitada erinevaid keskkondasi , et just , et näiteks on Word , mis , kus sa saad siis teha , võtad mingi pildi ja siis kirjutad sinna peale erinevad märksõnad ja erinevad faktid , mis siis aitavad sul , näiteks võtame ajaloo . kui ma õpin ajalugu , näiteks Vana-Egiptus , püramiidide ehitus , sa paned püramiidi pildi ja sinna peale sa kirjutad , et need ehitati sellel aastal enne Kristust , need on . Need koosnevad sellest , sellest , sellest ja nii edasi . väga tore , aitäh . kuna järgmised küsimused puudutasid tegelikult ka meie neid ettekandeid , mis veel tulevad edasi , siis no jälle tublide õpilastena nad üldse ei vastanud vahepeal . Ma pidin ütlema , et nüüd palun siis minge ja vastake seal ka kohe jooksvalt , nii et aitäh Henrile ja Otile , ma arvan , et . ma arvan , et natukene pabistamine on neile lubatud , sest nii suure auditooriumi ees ei ole nad kunagi esinenud . nii , aga vaatame , mis edasi saab . edasi tuleb siia üks julge tüdruk , Kärt Kaasik-Aaslav . ja vot tema on ka selline õpilane , kellest noh , iga õpetaja mõnes mõttes unistab . et oleks keegi , kes korraldab midagi ära . temal on juba ka sellised loomuomased , et ta tahab igal pool kaasa lüüa  kõike teha , kõike kontrollida , mõnikord isegi üle kontrollida . ja ta väga pabistas selle tänase ettekande pärast siin ja just teda huvitasid erinevad küsimused . Ta muide jälgis online'is eilset päeva , oli nii , tulen natuke allapoole , vaata , nad ei saa ilusaid pilte , see projektoor hakkab otse silma . et ta jälgis eile homset päeva ka inglisekeelseid ettekandeid , ütles , et ta saab aru  siis muretses selle aja mõttes ja kõige sellega , nii et jällegi selline väga täiskasvanulik suhtumine asjadesse . ja temal on nüüd niimoodi , et ta räägib kodutöödest , testidest ja hindamisest ja pange oma nutiseaded valmis , tuleb ka Kahoot . nii , palun , Kärt . Tere , mina olen siis Kärt Kaasik-Aaslav , nagu ennem mainiti , ja ma räägin siis natuke kodutöödest , testidest ja hindamisest . et miks üldse peab tegema teste , et neid peaks tegema enda kontrolliks ja et õpetaja teaks , kas teema on selge . et sellepärast ei tasuks neid spikerdada , kuna kui sa spikerdad , siis tulevad head tulemused ja siis õpetaja arvab , et kõik teema on selge ja siis läheb järgmise teema juurde edasi . aga tegelikult oleks kõikidel teema jamasti olnud ja oleks vaja olnud veel õppida  kuidas võiks teha teste ja kui tihti võiks teha teste ? Et neid võiks teha arvutis või paberil , eriti rohkem võimalusi küll ei ole , aga . ja alati ei tohiks paberil teha , kuna see läheb väga igavaks ja arvutis on sellepärast vahest jama teha , kuna arvuti hindab väga rangelt ja kui on näiteks üks väike viga , siis ta võtab kohe kõvasti hindest alla . ja igas õppeaines võiks teha teste kahe nädala tagant , et  nädala graafik väga täis ei läheks õpilastel . et nüüd palun minna lehele www.kahoot.it ja mul ema ja isa tegid ka seda testi , aga neil tuli see probleem , et nad ei saanud aru , et et seal on need küsimused on seal üleval kirjas ja ekraanil on kõik need vastused ja küsimused ja telefonide ja muude nutiseadmete ekraanidel on näha ainult kastid . et nende peale tuleb
klikata ja ekraanilt näeb vastuse variante . ütlen veel kommentaariks , et see test puudutab siis seda , mida QSB peab teadma . noh , see on nende siis , võtsime lihtsalt , Kärt võttis oma õpikud ja kõik asjad välja ja siis korjasime sealt noh , selliseid asju , mille peale nüüd just oli kontrolltöö või tuleb kontrolltöö , et noh , ühesõnaga kuna see on kuues klass , siis see kõigi teie jaoks on see imelihtne ja võit on kindlustatud . muide , võitjale on ka auhind . nii , kas on veel vaja aega ? No nii . Nii kui ma mainisin sõna auhind , aktiviseerus QSB . no teeme nii , et te nüüd päris ära ei võida kõik , eks teised tahavad ka mõnikord võita . vasaku käe , noh te , vasaku käega . nii , praegu on siis 17 mängijat . kas on veel aega vaja ? andke käega märku , kes tahab sisse logida , et seal küsitakse siis seda mängu PIN-i 321 ja siis teie hüüdnime , noh pange . Seal on juba kõiksugu hüüdnimesid , võite ka julgemad võivad päris nime panna . nii ja Kärt loeb nähtavasti kõik küsimused ette ka veel , eks ole . jah , igaks juhuks küsin . nii , kas on veel aega vaja ? ei , julged on sees ja teised on juba ette alla andnud . nii . kas võib alustada ? et milline neist on õigesti kirjutatud , et seal on väikesed vead sees . Viis sekundit on veel aega . nii , esimesel kohal on praegu Vilve siis . et kuidas on vene keeles ajaleht ? nii et 22 õiget vastust . nii , ja nüüd on inglise keelest siis , et reported speeches , et kuidas öelda . et sellega on natuke rohkem aega siis . et suurem osa pani nüüd puusse .
Nii, kes või mis on ostja? Et see on siis ajaloost küsimus. Ja aeg sai läbi. Et matemaatikas siis üks tehe. Oi, nüüd läks näitsa üle. Nii, kes olid ansamblist The Beatles? Ja nüüd on selline asi, et tuleb kontrollida ka kirjavigu, et... Sellega pani suurem osa, nüüd pani õigesti. Nii, ja endiselt minu klass juhib esimesed kaks kohta. Et millise Eesti loodusvara kaevandamine saastab kõige rohkem vett? Et see on siis küsimus meie kooli bioloogia õpetajalt. Nii, mitu silpi on Reiki laulu igas reas? Seda me õppimisime kirjanduses aasta alguses. Millisest jahust valmistatakse enamjalt pastat? Et see on viimane küsimus ka. Kümme sekundit veel aega. Nii, ja see oli siis viimane küsimus. Nii, ja kuna ma enda klassile ei anna auhinda, siis kus on Vilve?
ja nüüd tagasi PowerPointi juurde . nii . et nüüd siis hindamisest , et kuidas peab hindama ja kuidas tulevikus hinnatakse . et hindama peaks ühte süsteemi järgi , kuna kui hinnata erineva süsteemi järgi , siis tulevad hinded üsna ebaausalt . ei tohiks hinnata oma tuju järgi , et näiteks , et mul oli see päev paha tuju või tal oli see päev kole pluss seljas , et ma panen talle siis kahe . ja töid võiks hinnata arvuti , sellega on jälle see jama , et paneb liiga rangelt ja sobiks ka tänapäeva süsteem , kui sellele lisada miinused ja plussid , kuna . aga võib ka panna 10-pallisüsteemi , aga kindlasti mitte mittearvestatud ja arvestatud , kuna see nagu kahandab veel tänapäeva süsteemi . kui tihti ja kes peab hindama ? et nädalas võiks teha ühe korra hindelisi erinevaid töid . et see on nagu ühes aines ja hindama peaks õpetaja , et asi oleks aus . ja vahel võiks hinnata ka õpilased üksteise töid , et kui õpetaja alati hindab , siis on igav , aga kui ja aga kui õpilased üksteise töid hindavad , siis on jälle see jama , et õpilased parandavad üksteise vigu salaja . et kodutöödest siis , et kui palju peaks olema kodutööd ja millised kodutööd teile meeldivad , et neid peaks olema maksimum 3 aines järgmiseks päevaks , sest kui on liiga vähe , siis sa mõtled , et sa teed ennem vahetunnis teed selle ära kiiresti ja seega kodus ei tee midagi . ja kui on rohkem aineid , rohkem õppida järgmistes ainetes , siis õpilane lihtsalt mõtleb , et ta teeb , kõik teeb jälle maha vahetunnis ennem tundi . ja need peaksid olema lühikesed , arusaadavad õpilasele , et ta oskaks seda teha üksinda kodus , muidu jälle tehakse üksteise pealt maha ennem tundi . ja nüüd on küsimus teile , et kas kodutöid on üldse vaja , et vastake sinna today's meet'i . et mina arvan , et see on täiesti kahe otsaga asi , et õpilaste poolest on nagu , et ei oleks vaja , aga õpetajad , ma arvan , et nendeta elada ei saaks . nii , ja . Mitti . nii , oota , võta korra veel see . ma pean muide vabandama nüüd PowerPointi eest , et see läheb nüüd puhtalt minu kapsaaeda , sellepärast et mina võtsin selle eile õhtul peale pidu alla ja üritasin siis PowerPointis ilusamaks teha , siis tekib imelikke punkte sinna . no nii , näed , õpetajad saavad ka nendeta elada . nii , ja ei anta kodutöid . ja õpilastele üksteise tööde hindamine on halb mõte , kui õpetaja ise pärast üle ei kontrolli . kas igas töös on vaja alati kõik vead ära parandada ? kas õpetaja leiab alati kõik vead üles ? nii , mõnikord on vaja , jah . nii , kodutöid on vaja siis . nii  suuliselt , ahah , kõik ei näinud ekraanile , vot nüüd selgus , nüüd on protest . kohvipausi ajal , kes tahavad protesteerida , testi on võimalik uuesti läbi teha ja Kärdil on üks viis veel . rohkem ma ei andnud neid kaasa . nii . nii , aga mida sa arvad sellest variandist ? okei , see . Homework , watch lectures . But do the practical work in the class . et sa vaatad kodus loenguid ja siis tuled kooli praktilist tööd teha . et see oleks tegema. Küll väga hea variant jälle . vaataksid sa neid loenguid seal kodus ? ma ei usu , ma nukutaksin need ise välja . no vot , siin on nüüd selles mõttes , nad üritavad täna olla väga korralikud , aga aeg-ajalt ikka tuleb välja ka see , mis nad siis päriselt mõtlevad . arvutiõpetuses ei ole üldiselt vaja , jah , noh , meil ei ole jälle arvutiõpetust . nii , aga ma arvan , et teil läks siin juba põnevaks . ja nüüd on niimoodi , et kaks õpilast , kuna
meil selle ettekandega läks niimoodi, et hakkasime neid slaide jagama ja noh, nendel see jutt jookseb nii hästi, siis nemad võtavad, et pole probleemi, me võtame kaks osa ja räägime ära, nii et nüüd on jälle siis Henri ja Otti kord ja siis nüüd õppematerjalidest ja IT-st. Ma parandasin mõne slaidis seal sisuliselt asju, siis vaadake, kui te loete. Tere siis jälle ja nüüd räägime siis õppematerjalidest ja IT-st. Tere ka minu poolt. Kus tulevikus õpitakse? Me arvame, et tulevikus õpitakse internetis ja kodus. Et kodus sa siis internetis vaatad, näiteks tuled, logid enda arvutisse sisse kuskile portaali, kus õpetaja näeb, mis sa teed. Et logid näiteks kell 10 hakkavad tunnid, sa logid kuskile portaali, õppeportaali sisse ja õpetaja näeb, mis sa teed ja sa hakkad siis vaatama erinevaid videoid, sa hakkad tegema arvutis, õpetaja on sulle pannud näiteks erinevad lingid sulle, kus sa saad siis erinevaid harjutusi teha. No. Ja muidugi kõik ei toimu ainult internetis ja kodus, vaid võib ka toimuda asju, mis toimuvad koolis, nagu näiteks erinevad kas või referaatide esitlused, nende loovtööde esitlused või siis näiteks ühistunnid, mida on vaja mõneks sündmuseks harjutada. Jah, näiteks, et mõndade teemade selgitamine toimub koolis. Et milline on hea õppematerjal? Hea õppematerjal on see, millest saavad kõik hästi aru ja see on huvitav ja seal on mitmekülgsed teemad. Ehk siis seal on nagu mitut asja korraga ja seal ei ole ainult seda ühte, näiteks ainult seda eesti keele komade vigasid ja selliseid asju, vaid seal on igasuguseid teemasid kõigest, mida sul võiks tulevikus vaja minna. Et nagu me siin varem rääkisime, et on väga hea, kui on erinevad videod, on erinevad, et sa teed mitmeid asju. Sa teed videoid, näiteks meil siis inglise keele tund näeb välja selline, et kõik tulevad klassi. Tehakse, koostatakse mõned rühmad ja siis need rühmad hakkavad mingisuguseid harjutusi lahendama ja tegema. Ja siis ongi, et see rühm peab tegema näiteks ühe video, mille sisu räägib teatud teemast. Et see ongi just see, et hästi mitmekülgne ja see ongi just väga, väga hea, et õpilased õpivad väga palju asju korraga. Ja millised on tuleviku õppematerjalid? Õppematerjalid on kindlasti tulevikus huvitavamad ja nendes on rohkem tehnoloogiat, ehk siis nagu näiteks iPadid, arvutid, telefonid. Ja need võivad olla väga abiks, ehk siis abivahenditeks õppimisel, kuna näiteks kui sa oled kas või kodus ja sa ei saa tunnis olla, siis sa võid minna kas või enda arvutisse või iPad ja sa võid saada tunnis kaasa teha. Ehk siis sul ei jää ühtegi tundi vahele ja sa saad paremini õppida. Et nagu me praegu näeme, kõik see ühiskond läheb aina rohkem ja rohkem tehnoloogia poole. Ja see ei ole väga halb, kuna just mida Ott mainiski, sa saad kõiki asju järele teha, sa saad igas tunnis olla, mitte et õpetaja näeb sind, et sa oled elus ja terve, sa oled kohal, vaid sa oled kuskil enda kodus ja teed seal. Näiteks kui sa jääd haigeks, sa teed neid ülesandeid kodus. Ja et kuidas võiks koolis õppida? Et meile meeldib, kui õppimine toimub rühmades ja seal on väga palju huvitavaid erinevaid teemasid. Nagu näiteks meie ingliskeele tund, mis on väga huvitav, siis on seal, muidugi me teeme ka teistes tundides rühmasid, aga see on siuke üpris eriline asi, kuna
on tunde , milles ei saa väga rühmasid teha , nagu näiteks matemaatika , vaid see ongi see , et sa pead selle teema kõik ise selgeks saama , et rühmas on seda jälle raske teha . ja , aga meile meeldiks , kui vähegi saab , siis võiks olla võimalikult palju rühmatööd . Et rühmatöö siis õpetaja koostab need ja õpetaja või siis arvuti juhuslikult valib . aga õpetaja koostamine oleks selles hea , et siis õpetaja paneb ühte rühma , paneb , kas ta jaotab ära nii , et kes on edasi jõudnud ja kes on maha jäänud või siis ta paneb ühte rühma edasi jõudnud ja maha jäänud korraga , et need edasi jõudnud aitaksid arendada ise ka neid , kes on mingites teemades maha jäänud . ja kuidas meie õpime ? Ja need on siis mõned näited , et meie õpime võimalikult mitmekülgselt ja meile meeldivad erinevad õppevideod , kust me saame erinevaid teemasid paremini selgeks . ja näiteks ka slaidishow'd , mis võivad väga kasuks tulla , kuna sa võid sealt leida mõningaid olulisi fakte , mida inimene on sinna kirjutanud , aga sa seda kuskilt internetist , kuskilt portaalist ei leia  jah , et me teeme ka ise hästi palju erinevaid videoid , slideshow programme ka ja kasutame väga palju nutividinaid , kuna nagu ma mainisin , tulevikus läheb kõik just nende nutividinate poole ja see on väga hea ja see toob sulle edu ja kasu , kui sa oskad juba neid varajasest peale kasutada . ja aitäh teile jälle ja meie lõpetasime . oot-oot-oot-oot-oot , jälle vaatame , mis siin on toimunud . siin juba ma ütlesin poistele , et vastake , küsimused tulevad jooksvalt , vaatame , kas midagi teile ka . konkreetsed . tere , Patrice ütles tere . nii , siis oli siin küsimus . kas võib olla nii , et sulle rühmakaaslased ei meeldi ja see rühmas õppimine hoopis takistab sinu õppimist ? Jah , see võib olla küll niimoodi , näiteks meil . Ott , nimesid ei maini . Ma ei maini nimesid . et see arvuti võib sulle teha üpris siukseid rühmasid , kus on väga ebavõrdne , kuna tema ei tea , mis tasemel need õpilased on , ehk siis sul võib olla rühm , kus on kõik selle teema tundida , nad oskavad kõike . Või sul võib olla ka rühm , kus on keegi , kes ei taha tunnis kaasa teha või ta lihtsalt ei oska seda teemat ja sul on endal siis palju raskem seal olla . ja meil on ka olnud , et keegi rühmas ei meeldi mingitel põhjustel , kas siis eelarvamused on õpilastel olnud või et ta ei viitsi tunnis kaasa teha . aga see annab ka kasu  kuna rühmatöö , kuna sa õpid erinevaid inimesi tundma ja sa õpid enda klassikaaslaseid tundma väga hästi ja see aitab suhteid parandada . milline on olnud kõige põnevam kodutöö teie jaoks üldse , läbi teie pika elu ? ma arvan , et kõige põnevam kodutöö on olnud see , kus me saime teha iseenda siis programmi valmistamisest üks tund oli , me tegime , siis panime eesti keele tunni , matemaatika tunni ja inglise keele tunni kokku ja me pidime siis valmistama teatud programmiga mingi mängu ja sellega kaasnesid ka erinevad artiklid , slideshow'id ja ka siis videod  ja see ongi just , et kodus sa teed hästi palju mitmekülgset tööd , et sa saad enda videot teha , et milline , sa saad ise nagu vaadata , et milline see võiks olla . ja sa saad kasutada enda loovust . minu arvates ka kõige huvitavam oli seesama programmeerimine , kuna sa said katsetada midagi uut , millest sul ei olnud õrna aimugi ja sa läksid koju , sa hakkasid seda ise õppima  ja sul ei olnud seal kedagi , kes sind juhendaks , vaid sa pidid kõike ise tegema ja otsima endale informatsiooni , mis vahepeal oli päris raske tegelikult . et see hetk kadus ära , kui , et sa lähed koju
ja sa näiteks võtad arvuti lahti ja sa hakkad mingisuguseid mänge seal mängima . Et just oli see , et sa võtsid arvuti lahti ja hakkasid selle programmi kallal seda mängu seal tegema , vaatasid , et mis seal võiks olla , putitasid seda natukene ja see oli väga hea ja . nii , poisid , ühe sõnaga vastus . Have you made your own apps , programs or computer games ? Yes, yes. . nii , aga võtame siis nüüd edasi , sellepärast küsimusi jätkub . Teil kohustus vastata neile ka niimoodi jooksvalt ja soravalt , nii nagu te räägite . ka Today's Meet ootab teid , aga läheme edasi . andke nüüd aitäh mikrofonid edasi ja väike tutvustus siis ka , et kes meie ette nüüd siis astuvad . Egert Enok , Nils Holger Kõomägi ja Kaspar Korjus . nii tulge allapoole , jälle see projektor on teile silmas , ei saa ilusaid pilte ja ei ole veebist ka hea näha . et natuke nende kohta siis ka . et Egert ja Nils on sõbrad . Nad , neil on juba esinemiskogemus olemas . Nemad käisid esinemas Võrgustik võrgutab seminaril , nautisid seda täiega , ma ei tea , kas keegi on vaadanud või osales seal . Oli hea , eks ole , nii et nemad peavad ennast juba ekspertideks . aga nüüd nende iseloomustamiseks . Vot nemad on sellised , kes tahavad ülesandeid , millel oleks ka mingisugune väljakutse , kus oleks midagi teha . et noh , näiteks korra nad tulid minu juurde , ütlesid , et vot need nädala ülesanded , et kas ma võiks neile midagi nagu ekstra anda tingimusel , et nad saavad koos tööd teha . ma ütlesin , no vaatame , andsin neile ülesande , et õpetage kaasõpilastele ära reported speech . noh , üks osa sellest sealt siis . no nemad väga enesekindlad , pole probleemi , õpetame ära . nii nädala alguses tulid ja alustasid sellega , et istusid nagu siis noh , ootasid , nii tulge , küsige , me teame , küsige . teised ei teinud neist väljagi , tegutsesid oma asjadega . ja siis nädala lõpus neil tekkis väike ärevus , sest ma olin öelnud , et kõige viletsam hinne testist tuleb teile , sest õpetaja saab ju alati kõige halvema hinde . viied lähevad õpilastele , kahed tulevad ju õpetajale . ja vot siis ärkas neis juba see , et tuleb hakata tegutsema . võtsid nad siis , jagasid õpilased omavahel ära , hakkasid õpetama seda kõiki neile ja siis mina tegin testi . kuidas test läks ? halvasti . just , test läks halvasti , oli palju läbikukkumisi ja nii edasi ja nemad olid väga-väga nõutud . vaatasid , ütlesid , no aga me ju õpetasime ja kõik noogutasid ja kõik said aru ja kõik see , ma ütlesin , vot see on see , mida õpetaja iga päev tunneb . kõik noogutavad , kõik saavad aru , kõik on selge ja siis tuleb test ja siis selgub , et tuleb kusagilt jälle uuesti alustada , nii et ma arvan , et see oli päris hea kogemus jälle . nüüd Kaspar Korjus  on ka selline , no ma ei tea , päiksekiir ja rõõmurull ja kuidas me peame sind nimetama , et tema on selline , kes toob alati sära klassi . ja tal on selles mõttes juba praegu suhteliselt raske kõiki oma kooli ja sportlase karjääri ühendada , sest et ta peab panema sinna ka oma venna siis võidusõitudele järgi kimamise , nii et tihti tuleb ette seda , et teda ei ole noh , mitu nädalat . Egertiga muidugi ka , et vot siis on see jälle , kuidas õpilased , tegelikult need õpilased , kes tegelevad sellise tippspordiga , peavad õppima oma aega planeerima ja jagama . mina muidugi inglise keele õpetajana puhtalt rõõmustan , kui sa lähed , kui te lähete jälle sinna spordilaagrisse Hispaaniasse või kuhu , te saate seal rääkida ainult inglise keeles . selline tund ja praktika , aga noh , ülejäänud ainetega siis tuleb ise tegeleda . nii , aga teie teema , tunnid ja õpiruum  juba ennist öeldud , mina olen siis Egert Enok . mina olen siis Nils Holger Kõomägi . ja mina olen Kaspar Korjus . räägime lähemalt täna tundidest ja õpiruumist . et mina räägin siis heast tunnist natukene lähemalt . et ühe hea tunni põhikomponent on siis eelkõige uute teadmiste omandamine . et kui sa ikkagi istud tunnis ja sa ei saa midagi uut tunnis teada , no siis sul ei ole ju põnev  ja see on ju täitsa mõttetu seal tunnis olla , kui sa midagi uut ei õpi . nii et peaks ikkagi eelkõige tundi sisustama nii , et ka õpilased saaksid siis iga tund midagi uut teada . järgmiseks on siis nutiseadmete kasutamine . noh , tulevikus on see kindlasti juba igapäevane asi , aga seda võiks ka praegu juba iga tund , see võiks olla põhimõtteliselt igas tunnis juba ka praegu . et kui sa ikka õpid ainult õpikute ja töövihikute järgi , no siis see ei ole ju huvitav . kui sa võtad nutiseadme kätte , see on ju kõik hoopis teistmoodi ja
natukene samamoodi huvitav ja saad uue kogemuse. Ja see kõige põhilisem asi on ikkagi koostöö. Et kui ikka koostöö on ja see õpilase vaheline ja õpetaja vaheline koostöö toimib, no siis ongi ju hea tund. Sa saad kõigest aru, kõik toimib ja kõik klapib ja see ongi juba hea tund siis. Halb tund. Halva tunni omadused on siis, kui uut midagi sa sealt ei õpi. Klass on lärmakas. Sa ei saa seal lihtsalt õppida, oled, vaatad õpetaja, kirjutad tahvlile ja ei saa midagi aru. Õpetaja ei tee õpilastega koostööd, õpilased lärmavad, ei tee õpetajatega koostööd. Ja jah, meil ka siin vahepeal klassis on ikka halvad tunnid ja head tunnid. Ja meil väga palju oleneb, kuidas õpetaja meisse suhtub ja kuidas meie õpetajates suhtub. Jällegist üks punkt on see, kuidas peaks tunni algus ja lõpp välja nägema. Et eelkõige selle viib läbi õpetaja ja see toimub vaikselt. Kõik õpilased istuvad, seisavad enda pingi kõrval, ootavad rahulikult, millal õpetaja ütleb tere hommikust ja siis võib alles istuda. Loomulikult jällegist õpetaja viib läbi ja ongi palju parem. Ja jällegist, mida oleme märganud, on see, et millal antakse kodutöid. Meie tundides on niimoodi, et kui koolikell on helisenud, osad õpilased on juba teise klassi jooksnud ja nad ei seaga teada, mis õppida jääb, sest õpetaja paneb alles pärast koolikella tahvli peale õppimise. Aga tegelikult võiks juba anna 5 minutit enne tunni lõppu, siis jõuaksid kõik endale selle meelde või päevikusse kirjutada ja järgmiseks päevaks on kodutöö ilusti tehtud. Räägin siis natukene tunnikorrast, et milline see võiks olla. Et kindlasti üks väga oluline asi on see, et sa ei istuks kuskil nurgas, mängid telefoniga, vaid sa teeksid tunnis kaasa. Et kui sa tunnis ei tee kaasa, siis sa ise ka ei saa ju aru, mis tunnis toimub ja järgmiseks tunniks on jällegi kõik tegemata. Et tuleb ikkagi kaasa teha ja suhelda teiste inimestega. Ja samamoodi, kui sa ei saa millestki aru, siis mine aruta see õpetajaga läbi. Arutelu on samamoodi siis väga oluline asi. Ja veel üks väga oluline komponent on siis vaikne tööõhkond, et kui on vaikne ja sa oled näiteks oma gruppiga vaikselt teed ülesandeid, see on ju palju mõnusam, kui näiteks mõni vend lärmab, hüppab, kargleb ringi ja ei saa ju teha ülesandeid. Peab olema vaikne, mõnus tööõhkond, siis sujub nagu kõik väga hästi. Ja ma pean siis ikkagi veel välja tooma selle õpetaja õpilase vahelise koostöö, et see on kõige olulisem asi, mis peab üldse tunnis olema. Et kui seda ei ole, siis ei saa ju tund toimuda. Et see on kõige olulisem asi põhimõtteliselt on see koostöö. Klassiruum. Eelkõige kõige tähtsam punkt on selle juures, et oleks palju valgust, palju aknaid, avar. Et kui sa istud 45 minutit seal klassis, klass on pime, õpilastel on seal alb olla, nad ei näe kirjutada, lugeda. Et see ongi, valgust peab olema. Jällegist on see, et kui eelmine tund lõpeb, peaks klassiruumi ära tuulutama. Halb, paha õhk välja, värske õhk asemele. Õpilastel on palju parem, pea on kerge ja parem õppida. Ja jällegist on ka see, et võiks olla palju ruumi. Kui sa istud kitsas klassis, ega eriti hea ei ole seal 45 minutit õppida, et teeme palju ruumi klassidesse. Tund tulevikus. Tulevikus võiks sisaldada siis palju koostööd, nagu me juba ingliskeele tunnis Ingrid Maadverega teeme, et on gruppid ja siis peab töötama koos. Võiks sisaldada ka palju elektroonikat ja et võiks natuke vahetada juhtiva poolt, et ka õpilased oleks siis nagu õpetajad ja õpetajad oleks siis nagu õpilased. Et jah, see nagu rolli vahetus. Et õpilane läheb nagu õpetaja rolli ja õpetaja tuleb õpilase rolli, et see arendab õpilase nagu loovamat poolt, kuidas planeerida oma aega, kuidas teha ülesanded, et see minu arust on see väga tark ülesane, kui teha nii. Nii siis, mida tulevikutund peaks eelkõige siis edendama? Räägin siis ajakava planeerimisest, et see on siis üks väga oluline tulevikutunni komponent. Et samamoodi räägin siis ühe näite juba meie praegusest inglise keele tunnist, et iga nädal tuleb meie juurde Ingrid Maatvere siis uute ülesannetega, uute gruppidega
ja annab need siis grupil üle ja me peame need paika panema, et vaatame, milline on suurem ülesanne, jätame natuke rohkem aega, väiksem ülesanne, vähem aega jällegi. Et see samamoodi ainult tulevikus on sul parem olla, kui sa juba väiksemast peale hakkad selliseid asju harjutama tundides. Et samamoodi lähed kunagi tööle, boss annab sulle ülesande, vaatad päris raske ülesanne, jätad rohkem aega ja saabki kenasti tehtud see ülesanne. Tuleviku tund võiks siis kedastada füüsilist vormi. Näiteks esimeses klassis oli meil väike selline rituaal, et iga koolipäeva hommikul tulime kooli ja siis umbes minut kestis niuke lauluke ja tegime seal liigutusi ja see oli päris põnev. Ja õpetaja pani laulu käima, tegime liigutused kaasa ja see tõi kohe õpilastele, tõi naeru suule. Õpilased olid värskemad ja tund sai palju paremini toimuda. Olegi rohkemad midagi öelda. Loodame, et saite veidi targemaks ja hakkate ka enda tundides sellist viisi kasutama nagu meie. Ja mina tänan ja järgmise korrani. Aitäh. Aitäh. Nii, jääge veel siia. No nii, siin oli muide, see on nüüd ettekanne, mida ma ei ole kuulnud ega näinud. Sellepärast, et nemad lähevad kogu aeg nurga taha harjutama, kui neil on vaja seda teha. Ja siis need märkused, see tunni lärm ja see on puhtalt mulle ja tunni alustamine. Nii et no, nad nagu, no, nüüd ma tean millega ja kuidas ma pean alustama, et see oli väga aus ettekanne. Kas tund võiks olla pikem kui 45 minutit? Ei, minu mõelest on see 45 minutit täitsa viisakas aeg, et sellega jõuab kõik oma tunni tööd tehtud. Nii, siis on siin kommentaare veel. Nii. Ja teised on juba vastanud. Kes käsib teil sõpradega ja internetiga tegeleda tunnis? Ei, kui õpetaja ei käsi. Kes käsib teil minna kuhugi? Oma? See käsime. Ise käsite? Ei, no kui näiteks mingi ülesanne on töövihikust, et kasuta interneti, küsid õpetajat luba, kas võib ja kasutate. Aga kui, no mõni läheb ka ju nii, et ei küsi luba. No siis on jama. siis siis kas... on, tuleb märkus ja ongi kõik. Selge, jätan meelde. Kas kui elektroonikat üldse ei ole, siis tund on igav? No eks kindlasti õpikuga ja töövihiku võib ka põnev olla, aga... Kindlasti elektroonika on minu arust palju põnevam ja kui sa kasutad nutiseadmeid, sul on endal huvitavam ja ikkagi mitmekülgne võiks olla see valik nende õppematerjalite vahel. Aitäh teile! Aitäh. Nii, pult. No nii, nüüd siis see teema, mida ei olnud nagu planeeritud, vaid mida õpilased tahtsid ise rääkida. Ja ma ütlen teile, et ausalt, et ma ei ole kõigi nende ettekannetega üldse 100% nõus, aga nad ei võta mind kuulda selles osas, et nad on väga järjekindlad olnud nendes asjades. Nüüd on teie ees Andres Alliksaar ja Patricia Felicity Tillo. Et Andrese kohta ma oskan rääkida rohkem, Patricia kohta vähem, aga Andres võtab elu sellisena, nagu ta on. Ta ei stressa. Ja ma arvan, et see on väga oluline. Ja noh, ma toon teile nagu sellise lihtsa näite, et kui meil lõppes eelmine semester, trimester lõppes ja mina pidin panema noh, neid hindeid, nii nagu õpetaja ikka peab panema ja mina olen see, kes on nagu viite usku. Et noh, ma arvan, et nagu viis arendab, aga noh, kaks ainult takistab arengut ja tegevust. Ja siis oli nii, et oli see hinnete välja panemine ja ma ütlen Andresele, et vaatad Andres, et noh, peaaegu tuleks viis. Aga nüüd siin noh, need 1, 2, 3 testi või mis seal on, et kuule, tee ära, et mis see sul siis on, et oskad ju neid sõnu ja asju küll. Andres ütleb, vaata mul otsa, ütleb, õpetaja, ma olen 4-ga rahul. Ma ütlesin, et jah, et vaat siin ongi probleem selles, et nagu sina oled, aga mina ei ole. Nii. Ja no ega ta ei vaielnud, sest ta ei stressa, läks oma kohale, võttis õpiku lahti, nii mina tegelesin seal kõigi muuga ja panin neid indeid välja ja nii edasi, siis kui lõpuks tund oli läbi ja hakkan siis e-kooli kõiki neid asju sisse, panen vaatan, Andres on sujuvalt lahkunud. Tund oli läbi, ta ei hakanud minuga vaidlema, ta teadis, et kui ta aga ära läheb, kolme ma ikka ei pane,
tuleb neli ära, nii et jäi sellega nõusse. Nüüd Patrice puhul on see, et tema ei ole minu rühmas. Tema on sellest klassist siis teises inglise keele rühmas, aga kuna ma puutun nende õpilastega kokku ka muidu väga palju, noh, erinevate tundide raames, ma üritan aidata selle IT poole pealt seal, siis Patrice oli selline, kes ütles, et mis mõttes niimoodi, et üks rühm saab minna esinema ja meie ei saa ja nii edasi. Ja kui meil siis tekisid sellised väiksed väljalangemised, et mõned tüdrukud ütlesid, et nad ikkagi päriselt ei julge, siis Kärt kohe ütles, et Patrice hirmsasti tahtis, pidi juba teiega rääkima tulema. Kohe helistas, saatis sõnumi, Patrice oli kohal, valmis, ääretult hästi sulandus siia sisse ja on täna teie ees. Nii, palun, rääkige vahetundidest. Meie räägime siis vahetundide planeerimisest. Ja nagu öeldud, juba mina olen Patrice. Ja mina olen Andreas. Meie oleme siis need, kes valisid selle jokkeri teema. Jah, täpselt. Nii, miks peaks vahetunde planeerima? Vahetunde tuleks planeerida selleks, et sa teaksid, mida sa teed vahetunnis, et see oleks huvitav ja sa puhkaksid tunnist. Ja lisaks sa peaks ära hoidma kõik võimalikud õnnetused. Näiteks, et kui sa rahmeldad palju, siis sa võid kukkuda, ei sa võid haiget saada või siis suurem trauma võib juhtuda. Just, et hästi palju on seda, et poistele meeldib ikka joosta ja mängida. Eest nad jooksevad kuskil vahetunnis, eest järsku tuleb teine klass vastu ja ongi kohe õnnetus. Kuidas peaks vahetunde sisustama? Õpetajad ja õpilased võiksid korraldada huvitavaid mänge, mis on siis õppeaine põhised ja koolipäeval võiks olla omaette võistlus, et nagu selle õppeaine kohta. Et näiteks ingliskeeles võiks olla ingliskeelne võistlus ja matemaatikas võiks olla mingi matemaatika ülesanne. Ja see võistlus on mõte siis, et see kindlasti tekitaks huvi ka teistes kui võtta siis nagu, et ühes koolis on, siis tekitaks huviga kohe teistes koolides ja nii see asi levikski. Mida tuleks teha, et see ka päriselt koolis toimuks? Kõigepealt tuleks siis pikendada vahetunde ja siis kool võiks soetada asju, millega oleks siis lõbus tegutseda. Võib öelda näiteks, et laua jalgpall, see on üks huvitav tegevus ja siis vahetunne ajal, kui sa mängid sellega, siis sa nagu unustad kõik ära. Kõik rasked asjad ja siis kui oled uude tundi, siis sul on pea värske ja siis sa hakkad uue teema kelle pihta. Samuti on ka kooli vahetundidel hästi tähtis roll, sest õpilast vahetavad informatsiooni, mida nad tunnis said. Milliseks võiksid tulevikus vahetunnid kujuneda? Vahetunnid võiksid olla siis tulevikus lõbusamad ja kesta kauem. Need peaksid olema kindlasti rahulikud, kuid ka töörikkad, et õpilast ei unustaks, et nad on siiski koolis. Ja siis selline võiks näha üks õige vahetund, et vasakul pilli siis tegeletakse füüsilise vormiga ja siis mängitakse jalgpalli ja paremal siis sa otsid endale raamatut, eks siis ta nagu õpib. Ja siis see võiks näha meie tunniplaan. Et on see. Siis mitu tundi järjest ja siis pärast oleks üks pikk vahetund, kus siis lapsed saaks tegeleda sellega, mis neile siis tõesti meeldib. Ja hommikul võiks siis olla kindlasti hommiku võimlemine. See on ka hästi tähtis, et enne kui sa lähed teistesse tundidesse. Ja siis meil on muidugi veel vahetunnid ka iga tunni vahel, aga me panime siis 6. ja 7. tunni panime siis pikka vahetunnid, et on nagu tundid asemel. Ja siis hästi tähtis oleks tegelikult see, et nagu meil teisipäeval on juba näha, meil oleks üks tund, ei see oleks järelaitamine, sest et meil on praegu see, et kõik järelaitamised toimuvad peale tunde ja paljud lapsed jäävad niimoodi veel 3 tunniks siis kooli, kuigi neil oleks äkki mingi trenn või midagi siukest. No nii, vaatame. Küsimused siis vahetundide kohta. Kui vahetund pikeneb, läheb koolipäev pikemaks, kas jõuab tegeleda siis ka üldse mõne huvialaga? Tegelikult ikka jõuab, jah. Aga oleneb jälle, mis päeval see on, näiteks kui sul on, ütleme, et sul on teisipäeval trenn ja siis sul on mingi 7 tundi, siis sa peaksid ikkagi õpetajaga veel rääkima ka. Ja kõik oleneb siis sellest tahte just ka, et kui sa ikka väga tahad, siis sa jõud ikka kõike. Osades koolides on üks kohustuslik õue vahetund. Mida te sellest arvate? Minu arust on see üks väga hea idee, sellepärast, et värsket õhku on igal lapsel vaja ja õues tegevuste tegemine on väga tore. Jah, et see on tõsiselt hea, et
et hästi paljudes koolides on see , et ongi , et sul on see 15-minutine vahetund ja siis sa ei võigi nagu korraks kasvõi kuskile õue minna , et seda värsket õhku hingata ja siis need klassid kõik on nii umbsed ja siis seal on täiesti võimatu nagu õppida pärast , et nagu , et see annab suurt sihukest mõju ka tundidele . mis kell võiks kool alata ? No kool võiks alata , no see 8 on tegelikult päris normaalne , aga ma tean , et osades koolides hakkab kool 8:15 ja siis see on ka üsna mõttekas , sest et hästi palju on neid ummikuid ja mõned tulevad kaugemalt , nii et nagu , et see 8-ks täpselt jõudmine on vahel ikka üsna raske . No on olemas ka õhtused vahetused , et kui sa oled inimene , kes ei ärka hommikul üldse üles ja siis ütleme , et sul on õhtune vahetus kool ja siis sa lähed õhtul kooli ja siis tuled veel hiljem koolist , mis ei ole väga hea minu arust . et mida varem sa koolis ka jõuad , seda parem on , sul on aega tegeleda koolitöödega ja muude asjadega . What about starting later and finishing later ? jah , et see ei ole minu arust väga hea , sest et kui sa juba hilja lõpetad , siis sa pead ka magama ja hommikul sul on jälle palju aega , sa ärkad ülesse , sa võid tegeleda näiteks koolitöödega , aga ikkagi minu arust mulle ei meeldi see variant . kas laupäev võiks olla koolipäev ? ei . ei . aga pühapäev ? ei . samuti . kunagi muide oli laupäev koolipäev . nii , aga suur tänu teile . aitäh siis . ja nüüd me läheme äpikooli . nüüd tuleb siis tund . ja kui teil on nüüd oma nutivahendeid , siis nii kui tundub , et see asi on huvitav , nii ma soovitan siis see asi endal kohe alla laadida ja vaadata , mida siis sellega teha saab . see on õpilaste valik . ma üritan nüüd teha sellist asja , et natukene siis näidata oma iPadi pilti siia . ma ei tea , kui palju nad on siia sisse loginud ja nii edasi . ja siis nad saavad selgitada , mis on mis . nii , aga kes teist oli esimene ? nii , ma panen sul praegu slaidi ja siis ma näitan sulle pärast seda pilti , sa räägi kõigepealt üldiselt ära . nii , palun . nagu siis öeldud juba , et väga paljud arvavad , et me oleme siis ainult Facebookis , tegelikult see ei ole nii . me oleme tõsiselt palju ikka teistes äppides ja on palju siis äppe , mida me kasutame palju rohkem . näiteks minul üks äpp on Tumblr , sealt ma saan endale alla laadida pilte ja samuti ka üles laadida . seal saab veel otsida muusikat ja kuulata muusikat ning seal on samuti ka videotega sama asi . ning seal on tekkinud isegi sihuke võimalus , et saab nagu chat ida üksteisega ja lihtsalt teateid kirjutada . see äpp on täiesti tasuta , on olemas nii Androidile kui ka siis iPhone'idele , Apple'i tootjatele ja siis on isegi nagu internetilehena üleval olemas . nii , ma vaatan , kas mul õnnestub see või mul ei õnnestu . et ma tahtsin , ma saavutasin nagu sellise olukorra , et õpilased olid nõus näitama , mis neil seal on , noh , oma konto alt , noh , kui tihti te sellist rõõmu näete . aga ma vaatan praegu , et mul ei õnnestu lihtsalt selle oma iPadi pildi edastamine , et me enne Markoga proovisime , siis kõik töötas . aga praegu ei tööta . vale wifi arvate või ? no me panime ju kõige wifi siia . nii , vaadake , kas on küsimusi tulnud selle äpi kohta sinna Today's Meeti , et äkki siit eest te saate juba küsida ? ahaa , ei ütle . nii , tundub , et praegu lihtsalt me läheme natuke teist teed . et mina näen ja teie ei näe . nii , ma panen selle ettekande praegu tagasi . ja teeme siis natuke teistmoodi . vot see on see tore asi , et tehnika ju jonnib . ja selle üle on mõnikord on see halb , mõnikord noh , elame üle . nii , aga ma kirjeldan siis , mida ma näen . teeme teistmoodi , võtame õpilase . üks õpetaja võiks olla õpilane , kes tahaks tulla siia ette praegu ja vaadata natukene ja küsida Patricia käest , mis siin toimub . Ülve , tule korra , ole hea siia . kas sul on Tumbleri konto ? ei ole , nii , nüüd on õpilane Vilve
siin on nüüd , ära nüüd siin midagi laigi ega tee , eks ole , aga . vabalt võib laikida . Vabalt võib laikida ja nüüd on sinu õpilase ülesanne esitada Patriciale 3 küsimust selle rakenduse kohta . nii , võtame mikrofoni ka . Kui ma niimoodi peale vaatan , et siin saab pilte jagada siis või ? jah , et põhiline on see piltide jagamine , aga kui nüüd vajutada , siin all on rakendustel on niisugune nupp , siis tulevad ette ka teised võimalused . nii , ja sa saad nagu teha endale sellise lehekülje , kus on pildid ja sa ise otsid nad internetist või laed üles või ? jah , või ise teed täiesti neid pilte , samuti saab sinna ka siis , nagu ma ütlesin juba , et videoid laadida ja muusikat ning ka igast tekste kirjutada , nii et see on nagu omamoodi niisugune blogi . kas sa saad seda teistele ka nähtavaks teha ? jah . et nemad siis näevad , aga saad sa , on ta siis niimoodi , et kõik näevad kõike või sa saad midagi ära peita ? no eks midagi saab ära peita ka , kui sa väga ikka soovid , aga põhiliselt see on ikka kõigile mõeldud . nii , kodu , ülesanne tehtud , 3 küsimust , väga hea . nii , aitäh . ja läheme edasi . kas järgmine oli ka Patrice sinu oma ? ei olnud . see on juba Andrese oma , aga enne otsime õpilase sulle . Wine veini joomiseks ei lähe . kes tahab tulla õppima ? nii , tüüpiline , kus on see QSP , mina . no nii , tuleb , õpilane tuleb kohe . nii , ja ülesanne õpilasel jälle sama . nüüd teeme siis sellises järjekorras , et Andres rahulikult tutvustab , mis see on , mida tema teeb ja õpilane saab nii kaua siis vaadata , õppida . nii , äppi see on siin . niisiis , Vine on siis üks tore koht , kus sa tagad videoid ja siis video võib kesta maksimum 7 sekundit . et üle 7 sekundi ei saa , aga vähem saab . ja siis videod saad sa leida teemade järgi , näiteks naljakad videod , spordivideod ja siis nii edasi . et see ongi põhiline , mis sa seal teha saad . siis ma nüüd vaatasin täna hommikul , et siin on tekkinud uus siis update , ehk siis seal kirjutati , et nüüd sa saad nagu rääkida personaalselt kellegiga , et saad nagu temale videoid saata . nagu , et ainult tema näeb neid või teed gruppi ja siis saadad talle video  siis nad näevad kõik videoid . see on minu arust hästi tore . nii , küsimused õpilaselt . kas sa oled ise ka mõne video siia üles laadinud ? Praegu ei ole , aga mul ei ole isegi ideid veel , sest teiste pealt me ideed nagu võtta ei taha , sest see on nende idee . ja siis tavaliselt ongi niimoodi , et kui sa võtad kellegi pealt idee , ütleme , et keegi kuulus , ütleme , et tal on hästi palju follower'e ehk siis jälgijaid . ja siis , kui sa teed maha tema video , siis tuleb sul kohe videole kommentaarid , et see on juba olemas , et see on juba tehtud  aga kui sa kirjutad sinna alla , et see on kellegi teise välja mõeldud , siis sa võid seda rahulikult vabalt teha . mis on vahe YouTube'i ja sellesama keskkonna vahel ? ma saan aru , et aeg . jah , vahe ongi , see põhiline ongi aeg . aga asi on ka see , et sa saad seal kohe otse lõigata , sa oled näpu peal , siis ta nagu , nagu käib sul , siis oled näpu lahti , siis ta jääb seisma . ehk siis saad automaatselt kohe lõigata ja kui peale saad lahti , pead uuesti käima ja siis , kui sa vaatad video uuesti läbi , siis ta on nagu juba lõigatud sealt kohalt , kus sa seal seisma jätsid . sa ei pea seda ise nagu editima nagu YouTube'is . et ta on nagu hea selline kasutus , käepärane . jah . Üks küsimus veel . kommenteerida saab ka , jah ? jah , saab likeida , siis saad sa nagu neid jagada , sama videot saad jagada , aga saadki ise seda teha . aitäh . nii , tubli õpilane jälle . mis , kui me Andresega sellel teemal rääkisime , siis küsisin , et mida ta siit õppinud on ? sa mulle tookord näiteks tõid . üks hästi hea video oli , kus üks mees näitas , kuidas laadida iPhone'i ilma stepsita ega arvutita . ta pani kaussi sisse vee ja siis pani seal mingi pulbrit sisse . ja siis pani sinna pooliku arbuusi ja ta pani , lõi selle stepsi laadija , lõi selle arbuusisse kinni ja iPhone hakkas laadima . et see oli mingisugune nipp , kuidas tema seda tegi ja siis ta näitas seda teistele ja nüüd on teised seda ka järgi teinud , aga teistsuguste variantidega , need on erinevad variante , kuidas iPhone'i laadida ilma seinalaadijate ja arvutita . et ei ole alati vaja arvutit ja seinalaadijat , kuidas laadida midagi . et seal on hästi palju õpetusi ka . mina praegu mõtlen hoolega , kuidas ma saaks just teile selle ülesande anda , nii et sellel oleks nagu noh , peale fun'i ka teisi mõtteid . aga väga lahe , aitäh . Sellest pidid ka sina rääkima , see on tegelikult nüüd nii , et iga õpilane sai nagu ülesande noh , tutvustada ühte äppi ja kuna nüüd Julia jällegi väga hästi esines , aga tema ütles , et tema täna siia tulla ei taha , siis Andres ütles , et ta tutvustab ära , aga me otsime järgmist õpilast . Egle istub ja kõigutab jalgu , tule .
Sul ei olnud praegu midagi, sa ei kirjutanud ka ja sa vaatasid, vaat see on see teate ju see tüüpiline viga. Vaata otsa, Egle, ole hea, tule. Vaata otsa õpetajale ja siin küsitakse, eks ole. Vaata laua alla ja õpikusse ja keegi ei küsi. Nii, sul on sama ülesanne. Küsida kolm küsimust, kui Andres on lõpetanud selle tutvustamise. Nii, Shazam on siis minu arust üks parimaid äppe, mida mina olen kunagi näinud. Et seal on siis niimoodi, et sa tuvastab selle laule. Kui sa vajutad selle S-tähe logo peale, siis ta hakkab sul nagu käima. Siis kui mingi laul käib kuskil, siis ta hakkab seda tuvastama. Ja sa näed, kuidas üksed kiirekased lähevad selle laulu järgi. Ja siis ainuke jama on selles see, et kui sa ise laulad seda sama ümised näiteks seda laulu, siis ta ei tuvasta seda ära. Ja see näitab siis videoid YouTube'is. Eks siis kui sa võtad peale ja seda ära tuvastanud, siis ta võtab selle automaatselt YouTube'i lahti. Näitab selle laulu nime ja saad seda kohe mängima panna. Saad selle ära seivida ka. Nii, küsimused, kolm küsimust. Tema kohta küsimused. Selle äppi kohta küsimused. Okei, et kui palju siis ta Eesti laule näiteks tuvastab? Et mis on see repertuaar, mis siin peitub? Ta tuvastab põhiliselt kõiki laule, kui sa seda ise ei laula, kui sa lasta kusikid arvutist, või ma ei tea, nutitelefonist lased seda, siis ta tuvastab selle ära. Aga kui see on, tavaliselt on kõik laulud on YouTube'is olemas ja see tuvastabki YouTube'i järgi ja ka ilma YouTube'ita. Okay. Kui täpselt peab laulma, et... Seda ei olegi võimalik. See on kirjutatud ka, et lugesin sealt, oli kirjas, et ise laulmine, üksiku hästi sa laulad, see ikka ei tuvasta ära seda. See on ikkagi mingi programmi järgi. Jah, palun. Kas klassikalist muusikat ka oli küsimus, ma kordan kõike. Mikrofonis. Ja. Absoluutselt kõike. Nii, Liina päästis su ära, eks ole? Ja vaata, kas te tunnete nüüd, kui hull on olla, eks ole? Tulete siia ja kolm küsimust. Kui raske on küsida? Seda me õpetajana kogu aeg küsime, aga niimoodi nüüd harjutada ise õpilase olukorras. Nii, kas sul oli veel üks? Vaatame. Ei, võtan Oti kord. Nii, Oti kord. Instagram, no mõni fänn on. Kes tahab tulla Instagrami õpilaseks? Nii, palun, õpilane olemas. Isegi lausa juba kaks. Kannata, meil tuleb veel väga palju lahedaid. Nii, Instagrami app. Keegi logis sisse ka veel. Ma ise logisin sinna siis. Nii, kõigepealt Ott räägib ja siis tulevad küsimused. Et Instagram on siis pildiportaal, kuhu sa saad üles laadida pilte ja videoid. Sa saad seal neid likeida ja kommenteerida. Ja see on olemas nii Androidil kui Appleil ja see on täiesti tasuta. Sa ei pea sellest mitte midagi maksma ja lisaks on see ka hea suhtluskeskkond, kuna seal on palju inimesi ja seal on võimalik saata privaatpilte. Nii, ja nüüd küsimused. Mina olen ka väga suur Instagrami kasutaja. Mida sina arvad selfidest? Selfid on ühed toredad pildid, kus inimene saab enda ego näidata. Sul on ka siin mõned, ma vaatan olemas täitsa. Teine küsimus. Mingi aeg oli suur probleem sellega, et Instagrami ostis ära Facebook ja see tähendab seda, et iga pilt, mis sa Instagramisse üles laed, on automaatselt Facebooki oma. Kuidas sina sellesse suhtud? See ka privaatsuse või sinu omandi kasutamine? Ei, ma arvan, et see ei ole väga hull, kuna ma ei usu, et nad hakkavad iga inimese pilte sealt väga vaatama. Nad vaatavad enamasti neid, kes siis tegelevad seal väga palju ja kellel on näiteks hästi palju followere ehk siis jälgijaid. Ja nad saavad sealt siis, kui on mõni kuulsus, siis nad saavad nagu tema pilte nagu kasutada ja... Päris palju kuulsused alustasid sellist boikoteerimist, et nad ei kasutagi enam Instagrami, et peamiselt siis Facebook või mingi muu kanal. Kolmas küsimus veel. Tuleb pingutada. Pingutama, jah. Kas õpetajad, mina olen õppejõud ja minu Instagrami konto on privaatne just sellepärast, et mina ei soovi, et tudengid näiteks vabalt saaksid minu sisule ligi. Mis sina arvad, kas õpetaja peaks panema oma konto privaatseks? Jah, ta võiks seda teha, sest seal on, kui mõni õpilane näiteks tahab midagi teada, mida ei ole tal vaja teada või midagi, mida see õpetaja või õppejõud ei taha, et teised teaksid, siis tal ei olegi vaja seda teada. Ta ei pea seda nägema.
Okei, okay, aitäh. Aitäh. Nii, Instagram ka ära õpitud. Keegi juba võttis endale. Kui palju siin üldse on, kellel on Instagram? No, aga ja ongi kõik või? Ai, Taimiga. Teate, mul oli selline juhus selle Instagramiga, et ma olin ühel koolitusel, e-twinningu koolitusel, kus õpetati iPadi kasutamist õppetöös ja sinna oli toodud sisse see Instagram ja siis ma lasin, no ma olin selline, no ma ei tea, kas laisk õppi, aga ma lasin mäletate teil neid oma ülesandeid ära teha, mingid haikutekid ja mis seal kõik olid ja üks oli Instagram. Ja kuidas õpilaste silmad läksid kohe suureks, õpetaja, teil on Instagrami konto. Nüüd aegajalt käib mõni minu juures, ütleb, õpetaja, ma jälgin teid, ei tule midagi. Noh, mis see on niimoodi, miks ei kasutata, eks ole? No, et noh, näete, nende maailmas on see täiesti oluline ja tore asi. Nii, aitäh ja meil on nüüd, võt, Grete on üks tütarlaps, kes ka täna siia ei tulnud, aga väga tark ja arukas ja tema valis sellise äppi, nagu seda on Plants versus Zombies. Nii, Ott, sina räägid sellest, aga kes tahab, võt, see nüüd on natuke õudne kindlasti, eks ole? Ei, kes? See ei ole õudne, sest see on, seal on küll zombid ja seal on erneid tulistavad taimed, aga see on tegelikult üpris lõbus mäng. Nii, oota, stop, ära veel räägime, otsime õpilast. Nii, julge õpilane, kes on nõus natukene, saab siin mängida ka, panite nii, et saab mängida või? Nii. Vaatame kohe, kas tuleb. No, me ei lähe edasi enne, kui me ei saa õpida. Ma muide tean siin saalis väga paljude nimesid, kes tahab tulla mängima. See on ega siis teised äpid lähevad aina raskemaks muide. Aga siin ei ole, meil on pandud niimoodi. Nii, kes tahab tulla mängima? Kas nüüd laeb, jah? Jah. Nii. Ütle oma vanust, võt, me ei saa praegust, me otsime õpilast. Nii, mis sa arvad, kelle me... Nii, oh, võt, tule, Mari päästab välja muidugi. Mis siin on? Ma kirjutan su nime juba ära. Ei, oota, vanuse. Vanus. Pane ise endale vanus. 12, muidugi. No. Ei taha seda vanust. See on liiga noor, päris vanuse panema. Ei, oota. Täkida. Sõrme nii, ta vaatame. Nii, nüüd läks kaks. Ta paneme 22. Oi, 220. 212 tuli praegu. No, mis asja ta teeb nüüd? See mäng ei ole mulle vist. Oota, me juba jäime nagu ette siin sellised. Mul iPad on. Aga ma siis küsin esimese küsimuse. Oot, sa veel ei saa. Sa oled õpilane, sa kuulad õpeta enne ära. See ei ole niimoodi, et sa lihtsalt trügid vahele oma küsimustega. Ma olen kuulnud, mis see mäng on. Kuulnud. Oota, oia neid. Ma üritan oma iPadi nüüd saada. Ma tahaks seda ikka mängida. Kodus. Mul ei ole aega kodus. Tõlja kinni ka enam. On seal nende taimedega nagu reaalselt ka pistmis siis või? Väga ei ole, kuigi seal on nagu taimi, mis on päriselt olemas, nagu näiteks seal on päevalilled, millega sa saad endale, nagu seal on siuke mängusisene raha, mida sa nagu, nemad nagu päevalilled toodavad sulle seda raha siis. Nii, aga räägi nüüd sära, ma teen siin ühe restardi ja siis me vaatame, äkki me Mariga saame. Et siis Plants vs. Zombies on üks mäng nutiseadmele ja sellel on mitu osa, on esimene osa, on teine osa ja nüüd märtsikuus tuli ka välja üks nii-öelda kolmas osa, aga see on ainult Xbox 360 ja seda saab mängida nagu onlineis oma sõpradega koos ja see on tegelikult üpris teissugune kui need teised, kuna seal sa oled üks, kas siis zombi või siis taim ja sa saad ringi liikuda ja teiste nagu teisi tulistada, aga selles nende iPadi osades sul on niimoodi, et sina oled taimed, sa pead ostma endale taimi ja siis sa pead neid istutama ja kasvatama, et nad ei laseks zombidel tulla majja ja inimeste ajusid ära süüa. Kas see on selline, jah, see on selline sõltuvust tekitav ka, et seal peab ikka igapäev kohal käima ja...
ei , seal ei pea iga päev kohal olema ja sa võid seda mängida siis , kui nagu sul aega on . Et sellel ei ole mingit nagu osadel mängudel , et sa pead seal käima iga päev ja vaatama , kuidas sul seal midagi on , vaid seal on , sa alustad uue mängu ja seal on nagu levelid siuksed , kus sa siis pead teatud arvu zombisid kinni hoidma . aga mingisuguseid nii-öelda loodusõpetusest mingeid tarkusi seal ka nagu saab või jagatakse või see ei puutu asjasse ? ei , väga ei ole , võib-olla natukene sihuke taimede kohta on midagi , aga mitte väga erilist sihukest . aga zombide kohta midagi ? anatoomiast midagi või ? äkki zombikude kohta on , et kui nad , seal on teatud asjad , et kui zombil on mingi kiiver peas või midagi sihukest , siis teda on raskem tappa ja kui tal on torbik peas , siis teda on kergem tappa ja . nii et ohutuse teema on ikka sees , kiiver . jah . aga helkur ? Helkurit ei ole , ämber on ka . nii , aga nüüd on see lugu , et teate , mul on see probleem , et mul on nagu õpetaja iPad ja näed , ei mängi seda . aga kuna ma saan aru , Mari , et sina oled seda asja mänginud . ei , ma ei ole mänginud , ma olen kuulnud . sa oled ainult kuulnud , siis vot jäi praegu mängimata , ma ei tea , kas teil kuidagi õnnestus või ? hakkas midagi , tahtis kusagil laadida , küsis vanust , siis tahtis kontot , siis tahtis kõike edasi . Te mängite oma telefonides seda või ? ja see võimekas ja mitte kinni jooksev iPad ei taha ? ei , sa paned , sisestad need asjad sinna ühe korra ära . sisestasin mitu korda ja ei midagi . nii no. , täiesti pettunud selles rakenduses muide õpilased , ei hakka kasutama . ei peagi . ei peagi , järgmine . nii , Ann , jällegi üks tark ja ilus tüdruk , kes ütles , et ta siia ikkagi ei tule . ja temal oli selline rakendus nagu Music Tube . nüüd on , kas siin on äkki mõni muusikaõpetaja või keegi , kes tuleks seda katsetama ? otsime õpilast . no te teete , vot kui ma peaks klassis nii kaua , vot mul oleks ka see nimekiri või Merje naeratas  järelikult oli valmis . nii , vot see läks lahti ka , see tundub , et on selline noh , asjalikum asi ikka kui need zombid , eks ole . zombi keeld on peal . nii , nüüd sina vaatad , Henri räägib ja siis kolm küsimust . nii et Music Tube on siis selline programm , kus sa saad siis Youtube'ist nutitelefoniga alla laadida erinevat muusikat  et vahepeal ikka vahetundidel mõned õpilased kuulavad muusikat , et rahuneda maha ja et lõõgastuda natukene . et siis ongi , et sa saad sealt kiirelt muusika alla laadida ja seda kuulata . Offline siis või ? jah . et see on , Youtube'iga on see ühendatud . tagasi . näed , ta mängib juba  juba mängib jah , mul on siin pandud , heli on hästi vaikne . kuidas me tagasi saame ? ai , siin oli mingi , no näed , mõõstpand . no nii , küsi . mis muusikat sina kuulad siis lõõgastumiseks niimoodi vahetunnis ? Ma ei oska öelda , kas siis vahepeal popmuusikat , vahepeal ka teatud rokkmuusikat ja ka siis tehnomuusikat , et mida siis DJ ja kõik need teevad . küsi äpi kohta , sa oled jälle isiklikuks . et ma ei saa aru , miks ma peaksin seda näiteks Youtube'i asemel kasutama . et offline , see oli see põhipõhjus jah ? et no Music Tube'is sa saad Youtube'ist alla laadida seda enda telefoni  ja siis sul ongi , et sa ei pea alati internetti minema ja sealt siis selle Youtube'i sinna sisse trükkima ja siis alles vaatad neid , seda muusikat ja kuulad seda , vaid sul on , sa saad enda playlist'e teha , kus sul siis on teatud muusikat , mida sa tahad just kuulata . kas sa saad sõprade playlist'e ka jälgida nagu Spotify's näiteks ? Ma vist mitte . saab või ? ei saa . Nii , aitäh sulle , tubli õpilane Merje . nii , pane , ole hea , mul nüüd järgmine . üks küsimus , nii , palun . nii ,
nii kordan üle , et see jõuaks ka siis vaatajateni , et miks mitte siis kasutada Spotify'd , millest on ka räägitud , et miks peaks just siis seda kasutama . miks peab muusikat alla laadima , kui see on kõik olemas ja wifi on Eestis inimõigus ? jah , aga kui sa alla laadid selle enda telefoni , siis selle on sul ühes kaustas olemas ja sul ongi see kõik sul olemas ja sa saad seda kuulata ja sa saad enda playlist'e teha ja et MusicTube on natukene siis , kuidas öelda , mitmekülgsem . okei . muusika . ja mul on tunne , et õpilased ei jäta midagi juhuse hoolde , nad ei saa leppida sellega , et nad satuvad oma trolli või bussi peal kusagil sellisesse nurka , kus wifi't ei ole . nii , Patricia tahab öelda . sa tahtsid sellele küsimusele vastata , aga palun . nii , vasta , miks sina kasutad ja mis seal siis . hästi põhiline on see , et paljudel on see , et nad ei saa wifi'ga ühendust alati  ja siis ongi just see , et wifi võtab vahel isegi rohkem akut kui see muusika . sa paned muusika tööle , ekraani lukku ja siis sul nagu ta vaikselt hästi aeglaselt hakkab akut võtma , et nagu hästi paljud on see , et siis laadijad ka ei ole kaasas . ja siis ei ole alati arbuusi , kuhu laadijat toppida . väga hea , vot see oli vist küll nüüd väga põhjalik vastus , vastas ära . nii , meile tuli järgmine äpp , sina jälle tutvustad ? nii , Apps Gone Free  hästi lihtne asi , otsime õpilast . nii , Kai , no tule nüüd . ma ütlen , see on ka tore . nii , ja selle äpi pakkus välja Eliseti ja tegelikult see on üks minu lemmik rakendus ka , et kõik , kes kasutavad mingeid Apple'i tooteid , väga soovitan , aga Henri räägib , mida sellega teha saab siis . et sellega saab siis teha , et sa saad näha , millised äpid on tasuta ja sa saad neid alla tõmmata . ja nad on tasuta ühe päeva . ühe päeva , jah . jah , just . nii , siin on näha nüüd , mida praegu saaks tasuta siis , eks ole . Maja Alarm Clock , üks värviraamat on siin olemas . Pixel Hunter , see on mingi mäng jälle vist . see , seda me ei tõmba , see minu iPadis ei tööta . nii , Kai , küsi . Kas sa saad siin ka neid nii-öelda soovitada teistele näiteks , et saata , näiteks selline asi on saadaval , siit saata näiteks siit otse ? ei , ei saa . aga mingisugust toppi luua nagu näiteks teha endale selline , mis siit ütleme tasuta äppidest nagu sinu lemmiku moodustab , sellise top viie või top kolme ? ei no seda sa ei saa teha , sa saad need sealt tõmmata ära ja teha endal muidu selles tääbis kausta , aga sa sealt ei saa seda teha , et see on , sa näed , mis asjad , mis äpid on tasuta . sest see on ühepäevane , äpid on ühe päeva tasuta . aa , see on ainult üks päev see , jah . ma mõtlen kohe veel , mis ma . üks küsimus veel , siis me laseme su ära . et tal nagu mitte ühtegi muud funktsiooni peale selle ei ole , lihtsalt sa saad siit nagu vaadata nii-öelda päevapakkumisi . jah  põhimõtteliselt . kas see oli kolmas küsimus ? ja see oli kolmas , väga tubli , Kai . nii , tund läbitud . nii , vaatame , mis edasi saab , Henri . sinu käes on pult . nii , Kärt ja selline asi siis nagu Fauched . otsime õpilast . hakkasid kõik hoolega lugema . Teie tahate tulla nüüd õpilasteks või ? no tule , Kaspar , tead , saame kiiremini ja õhtule ja hommikule ja . et see on rakendus , mis on Apple'i toodetele ja Androidile ja et seal saab tõmmata tasuta alla rakendusi , mis muidu maksaksid . ja Apple'i omast saab tõmmata alla ka igasuguseid pilte ja muusikat . küsi . Jaoks on interneti vaja . ja selle jaoks on interneti vaja , see on nagu Play Store põhimõtteliselt . teine küsimus . kas ise saad pilte lisada ka siia ? Ei saa , nad võtavad kuskilt veebipõhiselt . noh , võtavadki veebipõhiselt need kõik asjad . kas see on ainult nutitelefonile või siis laptopile ? see on , minu teada on see ainult nutitelefonidele . nii , väga hea , aitäh . nii , ja nüüd tuleb siis tõsine tegija , tõstke käsi , kes seda mängivad .
kes on juba peaaegu sõltlased . No nii , 2048 , vot sellega on nüüd nii , et kas siin on mõni matemaatikaõpetaja ? kes käed tõstis või , kes mängib või , et mis teeb ? äkki te tulete , te ütlesite , et mängite , siis te saate tulla mängida siin kohe , vaatame , mis tulemus tuleb ja siis nemad ütlevad , mis nende tulemus tuleb . nii 2048 . kõigepealt siis Kärt räägib sellest natuke ja siis vaatame küsimusi ka . et see arendab loogilist mõtlemist ja matemaatikaõpetajad peaksid lubama seda tunni ajal mängida ja see on tasuta ja see on Apple'ile ja Androidile . ja seal tuleb panna ühesugused numbrid tuleb kokku panna , ehk nagu kahed lähevad kokku , neljad lähevad kokku , kaheksad lähevad kokku , 16 lähevad kokku ja nii edasi . Kuni saad kokku 2048 . nii , aga siin isegi vist küsimusi pole vaja , et äkki on kommentaar , mis on nagu parim tulemus ja miks te seda mängite ja ? Endal on parim tulemus kuskil 3000 juures ja olen kuulnud parimast tulemusest 7000 , mis tundub suhteliselt utoopiline . ja . aga miks te seda mängite ? ta on on huvitav kombineerida numbreid ja üritada saada parimat tulemust mm-hmm. . Kas see arendab midagi ? Ilmselt arendab loogilist mõtlemist ja võib-olla ka tähelepanu , et teinekord ei märka mõndasid kombinatsioone mm-hmm. . nii , aitäh . siit me isegi küsimusi ei tekita , te võite nüüd mängu ära mängida , aga mis teie tulemused on ? Ralfil on 49 000 , ega siin ei ole jälle tegemist mingi häkkerdamisega või süsteemide petmisega või ? ei . ma , no näete , tuli respekt , eks ole . et muide nüüd ma ütlen teile , et kui keegi on puutunud kokku sellise keskkonnaga , nagu seda on vint.ee , kus on need mõttemängud , kumokud ja maled ja muud asjad , siis tegelikult seal on ka olemas nüüd see sama mäng , aga tema nimi oli vist duubeldamine . et tal ei ole see sama nimi , no õnnestub teil . Teate , te olete nii proff , pärast nutitelefonis mängite edasi , me peame minema edasi , aitäh teile . nii , aga järgmine slaid . no nii , ma isegi ei kutsu kedagi siia praegu . sellepärast meil hakkab , muide , see teie hirm , et kuidas me see 45 minutit , mis te harjutasite kahe tunni sisse ära mahub , siis muide see 2 tundi saab kohe-kohe varsti täis  nii et nüüd me teeme , tunni lõpp läheb nii nagu tunnis ikka , et kiirelt õpetajad tutvustavad teile viimased asjad ära . nii , palun . minu äpp on siis Hot or Not . see on selline veidi rassistlik äpp , et sa ütled siis inimesele , kas ta on ilus või mitte . teine inimene võib solvuda selle peale , aga midagi pole teha . tema kasutab sellist äppi . et seal on siis programmeeritud on nii , et kui sa , sina vastad ühele inimesele nagu ilus ja tema vastab sulle ka ilus , siis te olete nagu suhtluses ja te saate hakata nagu suhtlema , aga enne seda ei saa . ja kui vastad mitte talle , siis on , siis vastad mitte . minu arust on see päris põnev äpp , et võib öelda , et kasutage julgelt . mitmele sina oled selle keskkonnas ilus öelnud ? ma ei tea , päris paljudele . sealt saab palju tutvusi , see on hea märkus . nii , ühesõnaga hot or not . ja järgmine , Nils , Snapchat . et Snapchat on siis sihuke väikest viisi suhtlusportaal , aga seal on sihuke väike erand , et suheldakse siis piltide kaudu . et see on väga tore sihuke rakendus , et see on palju minu arust toredam kui mingid teised suhtlusportaalid , et just , et suhtledki teiste inimestega piltide kaudu , saad sealt teise inimese emotsiooni näiteks teada paremini , et kui sa paned lihtsalt Messengeris mingi smiley , noh , see võib ju vale ka olla , aga kui ta saadab sulle näiteks pildi , kohe toredam . et seal on siis väiksed probleemid on ka , et pilti saab vaadata ainult teatud aja , mille on siis saatja ennem valinud . ja siis pilti saab saata siis kindlatele inimestele . et kui sa ei taha kõigile saata , siis paned ainult teatud inimesed , et kellele sa tahad saata seda . see on nagu minu meelest see lahe mõte , et ainult teatud aja
et see on nagu päris suhtlus, kustub ära, ei jää igavesti siin. Äkki jääb. No võt, siin juba räägitakse, eks ole, screenshot ja on äppe, mis... Nii et ei ole ikkagi turvaline. Ja kas sa nagu, kui tehaks sinu pildist screenshot, siis sa nagu näed seda. Sul tuleb nagu väike teada sinna, et keegi on teinud sinu pildist screenshoti. Et ole ettevaatlik. Nojah, aga samas ei pea seda pilti jällegi kõigil saatma. Mis on nagu kõige selline provokatiivsem pilt, mis sina üles võtan? No ei maini vist või? Okei, ei peagi. No nii, järgmine, ka sina. Lukas, tõeline Flappy Birdi fan. See, kellel on see app telefonis kusagil olemas? Oi, aga teate, teie jaoks on rong juba läinud. Enam seda appi ei saagi, sest arendaja võttis selle maha. Pani tagasi juba, tuli raha imu jälle tagasi, jah? No nii, aga räägi, mis asi see on? Et Flappy Bird on siis selline mäng, kus üks huultega lind lendab torude vahelt läbi ja siis sa peadki teda lihtsalt puudutama ja võimalikult kaugele lendama läbi nende torude. Vahepeal on see päris jube, sellepärast, et sa ajab vahepeal väga närvisind. Ja rääkides sellest mängu mahavõtmisest, siis sellepärast see just maha võetigi, et inimesed hakkasid YouTube videoid panema, kus nad näiteks sõidavad autoga oma telefonist üle, samal ajal kui Flappy Bird käib. Ja sellele mängu tegijale vist ei meeldinud, et ta saab kuulsaks ja sellepärast ta võttis ka siis maha selle mängu. Aga sellest on samas tehtud miljoneid selle sarnaseid mänge, nii et kes tahab, võib julgelt tõmmata endale App Storeist ja Play Poest julgelt selliseid sarnaseid mänge. Mis sinu rekord on? 116. Mul on 2. Järgmine. Aho pakkus välja Viberi. Kaspar räägi, mis asi see üldse on. Üks edasi veel. Teed slaidi juurde teinud või? See on sul nii pannud. Okei. Mina ja mu klassivend Aho siis valisime appi Viberi. Seal saab suhelda ja helistada tasuta. Seda saab tõmmata ka tasuta. Ja siis nagu suhelda helistada on ehk kõned ja sõnumid. Ja see on väga lihtne. Ainult 2 pisi asja on vaja internetti. Ja kui sa tahad Viberi kaudu kellegi rääkida, siis temal peab olema ka Viberis kasutaja. Te proovisite töötas? Töötas. Väga hea. Nüüd on jäänud tegelikult 2 rakendust veel, aga me bussis ei suutnud ära jagada, et kes neid tutvustab. Trollis, siis ma räägin ise kiirelt ära, sest aeg saab ka kohe läbi. Maarja võin rääkida. Sa võid, et no tule räägi, viimased hetked veel võimalus loomulikult. Fotokriid ja selle pakkus Maarja välja. Jah, et mina isiklikult seda praegu ei kasuta, aga kunagi kasutasin. See on siis siuke programm, kus sa saad kollaaž teha enda piltidest, üldse piltidest, mis sa oled alla laadid. Samuti saab sinna lisada ka erinevaid ikoone ja raame ja siis need efektid kõik ja värvi asjad. Ja see on siis tasuta, kui see ei ole just mingi pro-versioon, siis võibolla see võib maksta natuke. Ja põhiliselt see on siis Androididele. Apple'ile on teist paremat tooted. Muidu ma leidsin, oli Apple'ile ka juba. Juba oli. Jah, väga hea, aitäh. Ja Carlos pakkus välja veel Dropboxi. Tõstke käsi, kellel Dropbox? Nii, Kärt räägib kiirelt ära, milleks Dropbox? Et see on failide jagamiseks ja sa lahed oma pildid sinna ülesse ja siis sa saad tõsta need kiiresti ka arvutisse. Sa võid anda edasi oma selle parooli ja siis sa saad teistega neid pilte jagada ja neile tuleb teavitus, et nendega on kausta jagatud. Selge. Aitäh. Nii, ja nüüd muide, kas te teate, et 2 tundi on läbi? Juba. No, see tähendab, oli väga hea tund, kui juba sai läbi. See mõtleme koos ja praegu üles.
kas ma võin paluda , et ka teie jääte selleks kohvipausiks siia ja kui keegi tahab midagi teie käest veel küsida , et siis te vastate ja see mõtleme koos , ma ei tea , kas ma panin kuu aega on üleval , nii et ma arvan , et kui te lubate , et te täna veel võib-olla korra käite seal ära ja vastate mõnele küsimusele , mis siis tuleb sellisel teel ja tegelikult ma panin siia lõppu veel , mäng jätkub , vot see oli selle Kärdi hirmu pärast , et mis siis saab , kui aega jääb liiga palju üle . siin on üks 10-minutiline video sellest , kuidas me just inglise keeles õpime , aga see jääb teile kodutööks , et kes tahab , vaatab ära , see esitus läheb pärast üles . Mina panen ta ka oma siis Tiiger Koolis blogisse , et sealt saate ka pärast vaadata . aga suur tänu kõigile , loodan , et saite mõne hea mõtte , huvitava äpi ja ilusat konverentsi jätku .